Bal be kontaŋ na, bal be bisimila la, meŋ be keeriŋ programme to, a niŋ ali teeri kanunte Lamin Konate, m be ali Home Digital FM 99.9, ɲiŋ tembeŋo to. M be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia banta la, ali be daa wo dendiŋ, ali be tembe wo tembe to, m be ali bee kontoŋ na, ali la waatoo niŋ ali la temboo to. Ka ali bisimila koteke bii, programme o ŋa naa naŋ jaŋ, komi n ka miŋ ke waati niŋ waati niŋ ŋa taamoo soto ŋa naa ŋa ali kacaa. Bii n na kacaa mu ke la miŋ ti, wo le mu ka ɲoo ɲininkaa koteke, fo ntolu duŋ, n ɲanta miira la ɲaamiŋ bii, fo n hakkiloo bo kaŋ ne baŋ, fo n ɲanta, bii kuwolu miŋ be keeriŋ, fo a ye n ɲinandi le baŋ, m be ɲina kaŋ ne baŋ, kuma la sutuyaa kamma, m be ɲina kaŋ ne baŋ, fo m maŋ tara ɲina kaŋ. President, moolu ye tomboŋ ɲaafitoo le ke n ma de. I fele ka fita kummandirilalu. Woto niŋ n ɲinata, niŋ n tere ko m be ɲinariŋ, tooɲaa tooɲaa m be ɲinariŋ, woto saayiŋ ŋa n ɲaa tiliŋ muŋ ne la? Moolu ye tomboŋ ɲaafitoo le ke n ma de. Ali fele ali keta moo ye buwaa baalu ti. Moolu ye tomboŋ ɲaafitoo le ke n ma de. I fele keta moolu ye fankuŋ fankuŋ mansa ti. M be Home Digital FM staffolu bee kontoŋ na, ka bo paamoolu la, m be ali bee kontoŋ na, m be dookuu kendoo meŋ na, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ platform muta baake, media ɲiŋ ye a muta i bulu fuloo la, i be supportoo dii kaŋ meŋ be keeriŋ na, aniŋ Home Digital FM m be ali kontoŋ na, m maŋ ɲina n na jaatiyolu fanaŋ la Birikamankoolu minnu ye a loŋ ko waati wo waati, i ye a loŋ i maŋ a loŋ, i be tambitoo la meŋ, i be futa la Home Digital FM, i be staffolu kontoŋ na, ali la dookuwo be tariŋ baake, m be ali bee kontoŋ na, loo dookuu ɲimmaa la. M be Birikama alifaalu bee kontoŋ na, m be Gambia alifaalu bee kontoŋ na, musukundaa, keekundaa. Hakiloo wo le ka ɲamboo sindi, foroyaa wo be kaŋo le nooma. Wo taalu jii. Kana bori, kana sila la mo. Freedom ye ko bale fo. Kana bori, kana sila la mo. Kana bori. Kana tula la mo. Kana bori, kana bori. Lafiyaa muumee ke feŋ. Ali ŋa bambo kumba, ali ŋa bambo asio, Ala ye a la bambo taa le, Suma Kunda bambo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee kontoŋ na. Ali be Dawuda niŋ kontondiroo miŋ ye a loŋ ko bota n jusukuŋo to, kanunteyaa kontondiroo, baadiŋyaa kontondiroo, misilimeyaa kontondiroo, aniŋ fammajiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ka ali kontaani, ka ali bisimilayindi programoo ɲiŋ to. Baadiŋolu, bii n naata le domandiŋ, ŋa le kacaa domandiŋ doroŋ. Ɲiŋ waati bumutoo keta, bari n si Pa Modou Bojang ŋa a tentu, ŋa a jayi baake. Tumoo meŋ na, alhamdulillahi, a be bankoo diŋolu karandi kaŋ. A ye kuwo miŋ daamuta kabiriŋ nuŋ to, hani saayiŋ a be wo le kontinendi kaŋ. M be a tentu la, m be a jayi la, m be a kaŋ. Bari niŋ i ye a jiibee baake, miŋ ka bo naŋ Pa Modou bulu, ŋa ɲiŋ fo le waati wo waati. N ko ka moo lamoyi, aniŋ ka moo fanaŋ fahaamu a ka muŋ ne fo, wo le te kiliŋ ti. I si moo doo lamoyi le a be diyaamu kaŋ, i be a moyi kaŋ a be diyaamu kaŋ ne. Ite ka a moyi le a be diyaamu kaŋ. Bari a ka muŋ ne fo, a kummaayaata baake n ka ɲoo lamoyi wo la. Woto wo duŋ te ke noo la fo ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloolu la. N kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. Woto baadiŋolu, bii n naata ŋa miŋ ɲininkaaroo ke bii, ŋa ɲininkaaroo miŋ soto le bii, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ kumu m be siloo le kaŋ nuŋ tumoo meŋ na ŋa TRRC londi, tumoo meŋ na ŋa Janneh Commission londi, tumoo meŋ na President Barrow fanaŋ ye sinfaa ɲaalu taa, a ye sinfaa ɲaalu miŋ ye a loŋ ko, a ko a ye commission le londi puru ka tilimbaliyaalu jiibee, wo tilimbaliyaalu miŋ ye a loŋ ko, for example, miŋ ne keta nuŋ Faraba Bantaŋolu siifaalu ti, wolu bee mu muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko, puru ŋa minnu ye tooɲandiroo ke, ŋa i la tooɲandiroo, minnu ye tamu boloo ti, ŋa i la boloo dii i la, minnu ye tooɲandiroo ke, luwaa ye miŋ fo jee, ŋa a laa i kaŋ. Wo bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, a bee naata wo le ɲiŋ ti ko, m maŋ ɲina kunuŋ miŋ laata n kaŋ. Because ɲiŋ feeroolu bee naata naŋ nuŋ puru ɲiŋ kamma le ka a yitandi ko, m bota kuu koleŋ ne kono. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le ɲiŋ platformoo kono jee, ŋa a fo n na diyaamoolu kono, ŋa a fo n na diyaamoo kono, ŋa kumoolu miŋ bee fo ɲiŋ kuwolu la, n na masilaŋolu ŋa minnu bee fo jee, kabiriŋ Barrow Youth Movementoolu be dati la tumoolu miŋ na, ŋa masilaŋ kumoolu minnu fo ɲiŋ kuwolu kono, ŋa President Barrow taaɲaa miŋ je, ŋa a korosi, ŋa kuwolu fo, m maŋ a fo a maŋ ke konnanteyaa ti de, bari ŋa kuwolu miŋ ke niŋ Allahu Taala teemoo, tooɲaa ka a yitandi baadiŋo bee la ko, ali n kana ɲina, ŋa ɲiŋ fo, fo ŋa programoo naati naŋ jaŋ ko, fo n ɲinata le baŋ, fo, you know, are we forgetting or what? Ŋa wolu fanaŋ bee ke ɲiŋ programoo kono. Puru ɲiŋ kamma le ka bankoo diŋ, miŋ mu ntolu la kuwo, miŋ mu ntolu la Gambia diŋolu la suuloo to kuwo, suula kuwo ti bii, wo le ɲiŋ ti ko, n kana ɲina miŋ keta wo bankoo la. N kana ɲina miŋ keta wo bankoo diŋolu la. N kana ɲina miŋ keta ntolu ɲaa la, ŋa miŋ seedeyaa, aniŋ ŋa miŋ moyi. Baadiŋolu, ali n kana ɲina. N na memory lane ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti ko siloo tumoo miŋ na ɲiŋ sinfaa ɲaalu miŋ bee taata loota, a bee mu sinfaa ɲaa le ti ka a yitandi moolu la ko miŋ keta wo bankoo kaŋ, a siifaa kana ke koteke. Bari saayiŋ ntolu m be wo ke kaŋ, bari n ka maa ɲaalu, ntelu faŋolu be, n na bankoo ɲaatonkoolu be ko bankoo samba kaŋ ɲaameŋ, aniŋ bankoo diŋ doolu, n te a fo la bee, bankoo diŋ doolu be maa ɲaa siifaalu be miŋ noo bankoo kaŋ, baadiŋolu. Woto, fo ɲinoo le be keeriŋ baŋ, fo tawoo le be keeriŋ? Bari niŋ n ɲinata ɲiŋ fanaŋ, ɲiŋ be tawo kaŋ. Niŋ n ɲinata fanaŋ, wo be n samba kaŋ muntoo le? N na diyaamoo ye ɲiŋ ne firiŋ. Have we detoured from the memory lane? And if so, where are we headed? Kaatu niŋ i ye tomtomoo ke on, i ye i la addressoo ke jee. Technology miŋ ye a loŋ ko bii motoolu kono, moto kutoolu kono dulaalu be, a be jee le. No, ɲiŋ Europe bankoolu kaŋ dulaalu to daa miŋ ye a loŋ ko i ye organized address systemoo soto. I ye addressoo bula jee, i ye feŋ feŋ bula jee, ko n ka taa ɲiŋ dulaa to kaŋ, i ka a ke jee le, i ye a ke jee doroŋ, a be samba la fo jee. A be samba la fo jee. Bari niŋ i tara ko, ite maarii be siloo kaŋ doroŋ, i naata kuu doo ke jee, i naata kuu doo ke wo dulaa, i ye feŋ address ke jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ ite lafita taa la daameŋ, a niŋ wo maŋ ke kiliŋ ti, a be samba la dulaa doo le to. I ka a fo le detour. So wo detour ɲiŋ, ite maarii fo i be samba kaŋ daameŋ, ite faŋ fo i be taa kaŋ daameŋ, saayiŋ i je a loŋ ne baŋ. Woto, niŋ n maŋ lafi n bota naŋ daameŋ, ŋa muru jee. Ali ŋa ɲoo lamoyi aniŋ hakiloo la. Bari baadiŋolu, Gambia diŋo beelu, ali m bee ŋa mbawuleŋ ke. Ali m bee ŋa saayi, ali m bee kana lanfu puru ka democracy defend, ka bankoo diŋolu la ɲantoo defend. I be wo ke noo la ɲaa wo ɲaama, as peaceful as it may be, but as effective as it may be. A soobeeyaata loŋ baŋ, a kuwo kuu loŋ baŋ, to kayiroo kono, ali m bee ŋa loo ŋa wo defend. America bankoo kaŋ, United States of America, Angleterre bankoo kaŋ, i ka miŋ fo le ko so-called advanced democracy, i ka miŋ ko so-called civilized nation, i ka miŋ kumandi ko banku fankamaalu le mu, bii wolu maŋ du, kuu jamaa be keriŋ, i ye i faŋ soto kuu jamaa to. I la bankoo la fankoo la karoo loŋ baŋ, bankoo diŋolu la ɲantoolu loŋ baŋ, wo fannaalu bee to, wo maŋ naa keloolu kooma, wo maŋ naa fitinoolu kooma. Niŋ n ko fitinoo niŋ keloo, m maŋ a fo ko n lafita wo le la Gambia bankoo kaŋ. Bari Gambia bankoo diŋolu le loota ka keloo ke puru ka wo ɲantoolu londi. Ka wo ɲantoolu londi. Kuwo miŋ be bankoo kaŋ, n ko ali n kana ɲina. N ka ɲiŋ soojaaroo miŋ ye a loŋ ko i be n ke ɲaa be jabi diyaamoo kaŋ. A ye n hakiloo bulandi muŋ ne la? A ye n hakiloo bulandi Yaya Jammeh le la. N ŋa ɲiŋ fanaŋ funtu koomanto nuŋ, n ko Yaya Jammeh, is Yaya Jammeh sneaking in the country? N ŋa moolu alert noo tembo diyaamoolu la, aniŋ i ye taamanseeroolu la, maaɲaalu, mankutoolu. N ko Yaya Jammeh, m maŋ a fo ko a jaata bii hii, n ko a la mankutoolu. Ŋa wo mankutu siifaa le je kiliŋ hani kabi President Barrow be, a be wo mankutu siifaa kiliŋ le, a be wo le nooma. A ye Yaya Jammeh samatoo miŋ wuraŋ, a ye wo samata kiliŋo le duŋ. Baadiŋolu, niŋ bankoo moolu, m bee ɲanta a loŋ na ko fitinoo le be keriŋ. Fitinoo le be keriŋ, muŋ fitinoo le be keriŋ? Nakari fitinoo le be keriŋ. Konnanteyaa fitinoo, m maŋ a fo konnanteyaa doo bi jee, wo le ɲiŋ ti ko, ite ye a loŋ ko tooɲaa miŋ, tooɲaa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne mu Gambia diŋolu le keloo ke ɲiŋ ne la. Bari wo nakaroo kaŋ, ite kuŋ kiliŋo la kuwo kamma, i ka wolu faŋ je ko bankoo jawoolu le mu i ti, i ka konnanteyaa siifaa miŋ nono be taa i ka a tiliŋ wolu la. A fele, n tuloo be a la. Aduŋ, ɲiŋ faŋ a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a meeta fo la le. Minnu ko President Barrow ye a la laahidoo timmandi, wolu bii ka a fo ko wolu le mu bankoo jawoolu ti. I ko wolu le mu fitina kurukurulaalu ti. I ko wolu le mu drogue maalaalu ti. I be kumoo bee fo kaŋ i la. Ali i lamoyi jaŋ. Ali i lamoyi jaŋ de. Baadiŋolu, koomanto nuŋ ŋa programoo ke jaŋ. N ko moolu ye ko, tumoo miŋ na i ye fondinkewo faa, i ye fondinkewo taa, i ko, n si a fo allegedly. Because a ko ɲiŋ i be a investigate, because hani saayiŋ i maŋ result dii moolu la. Bari ko polisoolu ye miŋ allege, wo le ɲiŋ ti ko a faata polisoolu le bulu. Polisoolu la, i ye a handle ɲaamiŋ, i ye a maarii muta ɲaamiŋ, a be i la bulu custody, i ye miŋ ke a la jee, hani kabi it's a matter of investigation. Wo le tinna m be a fo kaŋ is as alleged. Bari i ye ɲiŋ ne fo moolu ye ko, polisoolu le ye a muta, wo le keta a sababoo la, a la saayaa sababoo ti. Wo kuno, miŋ naata ke Serekunda, m bee ŋa wo loŋ ne. Hani m be bii tiloo miŋ to, niŋ i ye a jiibee, i maŋ tara yitandi kaŋ moolu la ko, they are following that due process, ka a je ko, miŋ keta ko, polisoolu, feŋ feŋ duŋ, any foul play keta, miŋ keta jee, i ye a fo moolu ye. N naata ŋa miŋ fo n ko, ɲiŋ anti-crime unit, ali ŋa jiibere ke koteke, ali ŋa jiibere ke koteke, ŋa beroolu taa, beroo beroo bi jee, ŋa a bee wulindi, ŋa a koto jiibee. Muŋ ne be ɲiŋ anti-crime unit kooma? Jumaalu le be ɲiŋ anti-crime faŋo to? Ɲiŋ faŋ, muŋ ne mu a tinna i ko anti-crime? The clues are coming. The clues are coming. 3 years jot naŋ koolu, i fele kabiriŋ saayiŋ i ka a fo i ye ko, jumaalu le mu wolu ti, i ko drogue maalaalu le mu. So this anti-crime unit, baadiŋ bankoo moolu, baadiŋ soojaaroo kundankoolu, baadiŋ police kundankoolu, baadiŋ drug squad koolu, baadiŋ feŋ feŋ mu security faanoo duŋ, Gambia la faanoo duŋ, i ko mu security le ti. I ko mu police le ti, i ko mu ɲiŋ fannaa bee ti, i be NIA. Saayiŋ ali ŋa i jiibee, ali ŋa i korosi de. Ali ŋa i korosi de. Again, n na security reform, a failta le. A failta le woefully, because muŋ ne keta, i be n na security le taa kaŋ, i be i ke kaŋ joraŋo ti koteke, baadiŋolu. Unless it is proven otherwise. Fo niŋ a tara ko, ali some essential steps ka a yitandi moolu la ko, Barrow mansakunda te ali use noo la against citizens. Ɲiŋ Gambia faliŋ keta wo daliiloolu le kamma. Gambia moolu faata wo faliŋo kono wo daliiloolu le kamma. Moolu faata wo daliiloolu miŋ fanaŋ kamma, wo le mu ka luwaa kuruŋolu bondi n na bankoo kaŋ. Bari i be siloolu taa la, they dragging their feet. I be fannaa fandi la, itelu moo kiliŋ ne ka muru ne ka a fo ko, ntelu ŋa dookuwolu minnu start maŋ baŋ ɲiŋ 3 years. It's gonna define Gambia. Fo n lafita Gambia la baŋ, fo n maŋ lafi Gambia la. Ɲiŋ bankoo diŋolu, after promises of promises, ɲaa be kenebaa to, Barrow be tooɲondiroo la, Barrow be moolu nakari kaŋ, Barrow be Gambia diŋolu bee neŋ kaŋ, n si a fo le mu. N ko, ntelu hani kabi, Barrow ka ntolu je ko ntolu le mu, ntelu le be tooɲondiroo la. Fo ka taa daa sii Gine Bisaawunkoolu la, ka moolu la kodoo dundi wo kono. Ko wolu le ka naa, wolu le ɲanta naa la Gambia la, ka a fo Gambia diŋolu ko, ali kana naa fitinoo wulindi ali faŋ de bankoo kaŋ. Ka naa n na kodoo fanaŋ bondi, tumoo miŋ na ɲiŋ bankuŋ miŋ ye a loŋ ko kodoo hani kabi juloolu be n kunna, a te baŋ na. Fo n be juloo faŋo bee joona la baŋ, fo n te a bee joona la. Wo juloolu miŋ ye a loŋ ko n ɲanta feere ke la ka n na juloolu talaa. Bari ɲiŋ kodoo ɲiŋ bo miŋ be n bulu, n be a pesiri pasari la, n be a dii la moolu la, n ko wolu le ka taa yaayoo le taariŋ. I ko alkaaloo niŋ maana jumaa le, i ko ka taa yaayi ne taariŋ, ko ka naa mune ke la, mune fo la. Miŋ be tooɲondiroo la, ali maaɲaa tiliŋ walla ali ka a fo, ali ye a fo a ye ko, ite le be tooɲondiroo la. Moolu ye miŋ ke, moolu ye kuwo bee le ke, n ko Barrow, n naata a fo diyaamoo kono, n ko President Barrow, a te boloo noo la moo Gambia diŋ ma, ntelu le boloo te a ma. Ntolu le ŋa kuwo bee taa, moolu taata raŋo to, moolu siita raŋo to, i ye kuwo bee ke ka a je ko by force fo ŋa voting ke. Puru muŋ kamma la? Ite ye kodoo kii, yes. Doo ye moo help a ye register, yes. Bari miŋ be kartoo fanaŋ fayi la, wo le fanaŋ mu a bee ti. Ŋa batinoo sana, niŋ i borita, i borita, i borita, the last person to conclude the race, wo le kummaata a bee ti, because wo le ka mark. Relay. Niŋ ali be boroo la, niŋ ali ye a dii ɲoo la, niŋ ali ye a dii ɲoo la, niŋ ali ye a dii ɲoo la, niŋ ali ye a dii. Moo miŋ ye a loŋ ko a labanta, wo le ka taa maakoo to, wo le be a tinna ne fo atelu le first, fo alitelu maŋ first. Woto minnu ye kartoo fayi wolu, alitelu le Gambia kaɲandi. Bari ɲiŋ bee kono, President Barrow naata jutu ɲiŋ bee la. Tumoo meŋ na a ko ɲiŋ kuwo bee kono, moo maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko a ye kuu ke miŋ kaŋ, miŋ tambita ate ye miŋ ke jee. Kabiriŋ diaspora, a ye n nakari a la, a ye n tooɲaa a la, a ye n humiliate a la, a ye n dooyaa a la, a ye n jutu na a kono. A ye kuwo bee ke. Karti fayilaalu fanalu, a ye laahidoo miŋ dii wolu la, a ye wolu fanalu humiliate, a ye i dooyaa a kono. Tumoo meŋ na a ko, a diyaata le baŋ, a kuyaata le baŋ, nte be tenteŋ na. Tumoo meŋ ite naata i ko moolu ye ko, n be jii la sanji 3. Laahidoo. Laahidoo. Wo bee mu jamfaa le ti. Ɲiŋ mansa kundaa bee be laariŋ muŋ ne kaŋ, a bee mu jamfaa le ti. Ali a jiibee the composition of 2016 coalition aniŋ bii. The composition. Moolu miŋ ye a loŋ ko kunuŋ i be ɲiŋ jee, aniŋ bii miŋ ye a loŋ ko i be jee, ali i jiibee. A bee jamfaa. A bee jamfaa. Ŋa naata muŋ ne fanaŋ je? Tumoo miŋ na moolu miŋ ye moolu tilimbaliyaa, i ye ɲiŋ kuwo miŋ, nonsense kuwo miŋ bee ke moolu la. Baa Gambia diŋolu, fo ntolu duŋ, fo muŋ ne tinna ntolu ɲanta ɲina la wolu bee la baŋ? Bari ŋa a loŋ ne ko, I still believe ko Gambia diŋolu be, they will do the right thing. They will stand to defend the change that they voted for. I ye kartoo fayi daliiloo miŋ kamma, Gambia diŋolu bee be looriŋ wolu kaŋ, bee be looriŋ wolu kooma, because ŋa a loŋ ne, bii niŋ Gambia diŋolu diyaamuta, i faŋ ka kontaani ne ko tooɲaa, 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 kunuŋ Gambia diŋolu be ɲaamiŋ, bii nte wo ɲaama. Moolu awareeta baake le. Bari ŋa a loŋ ne hani kabii de, Mandinkoolu ko de, kataatoo la kunkuwo to, moo bee la kenoo be jee. Moolu niŋ moolu be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko i jusoo jaata baake. Aduŋ niŋ moolu be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ lafi tiliŋo la, wolu lafita i la baluwo bee mu muŋ ne ti, puru jankoo ye tara keeriŋ, because wo jankoo kono, woto moolu be baluu ɲimmaa, itelu ye a miira ko i be baluu ɲimmaa soto la. Walla wolu maŋ tara kuu hamme kaŋ bii duniyaa kono, niŋ a maŋ ke, n be baluu la moolu taroo la ɲaadii le, n be baluu la moolu fee ɲaadii le, i si ali bula ali be dookuwo bee ke. Bari dookuwo kuŋ faata dulaa, itelu le be naa sii la i ye a bee domo. Wo moolu naa tara ŋaniya kiliŋ. Because muŋ ne keta, itelu le ka naa, itelu le moo kiliŋ le ka naa ka a fo ko ali ŋa Gambia je. A ka moolu dimiŋ baake le niŋ wo moo siifaalu ka naa ka a fo moolu ye ko ali ŋa Gambia je. Bari i si a tara ko ite be maaɲaa wo maaɲaa la wo dulaa to, i be kuma wo kuma fo kaŋ wo dulaa to, i be keebaaroo wo keebaaroo ke kaŋ wo dulaa to, a bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko bankoo jamfaa loŋ. Ite kiliŋ i naa muru i ka a fo moolu ye ko ali ŋa bankoo je. Jamfaa kontineeta. Ɲiŋ moo kiliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye tooɲondiroo ke, i buloo be nooriŋ. Wolu le muruta naŋ koteke President Barrow ko ali naa naŋ, nte danna faŋ ŋa murundi ali la palaasoo to, m be ali promote la. Jumaa le be tooɲondiroo la bankoo kaŋ? So niŋ ali be diyaamoo kaŋ, ali be jumaa le coodi kaŋ ko tooɲondirilaalu? President Barrow foloo le, wo le mu first chief tooɲondirilaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. President Barrow, i naata tumoo miŋ na change keta ko alkaaloolu Yaya Jammeh moolu la politikoo samba ɲaameŋ, a ye n divide, a ye n rule. A ye muŋ ne ke, a ye n na seefoolu le use, a ye n na alkaaloolu use, a ye n na governors use, a ye civil servants le use. A ye n na soojaaroolu le use, a ye n na police le use, a ye n na paraalu le use, a ye n na NIA le use. A ye a faŋ perpetuate. President Barrow, fo n maŋ tara wo siloo le kaŋ baŋ? Ite maŋ tara wo siloo le kaŋ baŋ? Ite maŋ i siŋo dundi wo siloo le kaŋ, wo samatoo le kono baŋ? Bii niŋ n na soojaaroolu ka sii, i ka i ɲaatiliŋ Gambia diŋolu la. I ka a fo i ye ko i la ɲantoo mu miŋ ti, m be wo le ke, n te soŋ na ali la wo ɲantoo yitandi wo ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ali be democracy, ali lafita a faa la le. Ali lafita murundi la back to the same old brutality miŋ keta bankoo kaŋ. Bari moo jamaa le faa la bankoo kaŋ waraŋ de. Because a te ke la. Over our dead body. M be a fo la le, and we will continue to say it. Because kuwo miŋ be ɲiŋ kono, ali a tu. Ali tooɲondiroo bula. Ali maamoolu, ali kaaloolu, ali tenkuŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be Barrow nooma, ali lafita Barrow diyaakuyaa sinda moolu jaŋ. Ali i keekuŋ baake de. Bii, m be bii kono saama kana de. Wo kunuŋ mistakeolu ɲiŋ, hani kabi ali ɲinata wolu la. Niŋ ali duŋ maŋ ɲina wo la, ali be tawantewo le la waraŋ. Ali kana ɲina miŋ keta bankoo kaŋ, miŋ keta ali diŋolu la bankoo kaŋ. Ŋa a moyi le TRRC be, wolu le be fo kaŋ. Fo wolu maŋ ntelu balutiyo loo baŋ, fo wolu maŋ ntelu balutiyo faa baŋ? Fo wolu maŋ baloo faa baŋ? I ɲoŋ banku diŋolu. The only mistake or the only crime i ye miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko i be UDP le, i be opposition le, wo mu journalistolu ti. Baadiŋolu, bankoo buka taa noo, moo kiliŋ buka bankoo samba noo. Different trades le ka naa ka combine division of labours. Doolu ye ke journalistolu ti, doolu ye ke teacherlu ti, doolu ye ke doctorolu ti. Moo bee te ke noo la kiliŋ ti. A bee mu that nation building ne ti. Collectivism. But also, with that, with diversity. Bari moolu be siiriŋ bankoo kaŋ, itelu lafita miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko i tara siiriŋ moolu kunkaŋo bankoo kaŋ. A diyaata ntolu ye baŋ, a kuyaata ntolu ye baŋ, ite be tara siiriŋ ntolu kaŋ de. Hani a tara ko ali si muŋ ne mara, ali si muŋ ne kuwo ke, itelu le saboo be ke la. Because muŋ ne keta, i ka tara i kuruŋ na president bala, i kuruŋ na ɲaatonkoolu bala. I ye i muta, i ye i kodo. I ye i kodo, i te i faŋ kanandi la wolu bulu, ali a jiibee doroŋ. Kunuŋ kunuŋ m bota Pa Modou la programoo jiibee la, aniŋ Mustapha wo journalistoo. Corruption miŋ ye a loŋ ko on a massive scale. Muŋ ne keta? Fo wo dammaŋ ne be Gambia bankoo kaŋ? Ŋa ɲiŋ Yaya Jammeh ɲiŋ jika siifaa le ke moolu la, a ye ɲiŋ kuu maaɲaa siifaa le ke wo bankoo kaŋ. A ye n na bankoo la kodoolu tiɲaa, a ye n na bankoo la fankoolu tiɲaa. A ye banku diŋolu minnu ye a loŋ ko they have right, wolu le ɲanta ko contract siifaalu soto, i ye i fondi ali bee la. Jumaa ɲolu le ka baluu ntolu la bankoo la fankoolu la, jamaa jamaa? Luntaŋo. Luntaŋo. Banku diŋolu le. Luntaŋo si miŋ ke noo, banku diŋo niŋ i ye opportunity je la, a be wo ke la ka taa, a be a ke la because hani kuu te jee, a be sii la bankoo le kaŋ. A be tara la bankoo le kaŋ. Gambia bankoo, Gambia diŋolu. Nakaroo siyaata, nakaroo warata. President Barrow la nakaroo siyaata, President Barrow la jamfaa siyaata. President Barrow la jamfaa siyaata, President Barrow is interfering with our institutions. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti ŋa minnu kele nuŋ. Jumaa le be tooɲondiroo la? President Barrow. Ɲiŋ President Barrow ka bii, ka sii, ka make sure ko even na MP a ye i sack. Ate le ko karoolu be bankoo kaŋ. Ate le ko moolu la, President Barrow la food allowance, a ka domoroo miŋ ke State House karoo kono, a ka kodoo miŋ dundi wo kono. I ka wuli wuloolu minnu moyi, ate le ko mu karoo le ti. Ate le ko mu karoo le ti. Seefoolu bi naa koteke, i be i dundi la, i be i muta la, i be i ke la jooraŋo ti. Ate le ko mu karoo le ti. Seefoolu maŋ tara moolu la taaliŋ fo kaŋ. I maŋ tara moolu le jee, n na dipitoolu miŋ ye a loŋ ko a keta niikuyaa baa ti. Karannaalu, ali kana moolu tookuyaa. N si a fo ko ali kana karannaalu tookuyaa, kaatu nte maŋ ke karannaa ti. Ali kana karannaalu tookuyaa. Ali taata le ka ali karambuŋo to, ye ali kii karambuŋo to, ye ali la karambuŋo joo, ye kuwo bee ke ali ye, ye ali la lunch joo, puru ɲiŋ kamma ali si bankoo dookuu, ali si bankoo kanandi. Muŋ kamma, ka muŋ kaŋ kanandi, muŋ na fukaariyaa. Ŋa n na dipitoo tomboŋ, ŋa a samba, n ko a ye taa sii jee. A ye dookuwo ke n ye. A ye n jamfaa. A ye n tu ɲaanoo kono. A ye n na problemoo tu n bulu. A ye a koo dii n na. Because muŋ ne keta, a ko miŋ be jee, ate be wo le satisfy la. Ali ko mu kayiroo le ti. N na bankoo soojaroolu ka sii koteke ɲiŋ New Gambia, i ka Gambia diŋolu threaten. Ali ko mu kayiroo le ti. N ka a je le ko bankoo la kodoo be dépense kaŋ ɲaamiŋ, ka ɲiŋ kodoolu dundi ɲiŋ kuu foolishness kono. N be siiriŋ, ali ko mu kayiroo le ti. Ali ko wo bee koolaa ali lafita President Barrow sii ɲiŋ bankoo kaŋ. A be ali dundi la kuwolu kono, a be ali fondi la kuwolu la, a be ali neenee la, a be ali use la, ali faŋ la bankoo diŋolu kaŋ, ali faŋ baarimusoolu, alitolu ye wolu diŋolu minnu faŋ karandi. Wolu le bi naa duŋ na wo nakaroolu kono, wolu le bi naa duŋ na wo daŋo kono. N be ɲiŋ fo la jaŋ. Niŋ n maŋ a tu, a te beŋ na. Aniŋ ŋa democracy defend. President le mu, yes, president le mu, n ɲanta ka a support niŋ a ye kuu kendoo ke. Bari a be bankoo samba kaŋ ɲaamiŋ, moolu, jawoolu, niŋ n ko jawoolu, minnu ye n na bankoo la democracy taa, i ye a bee buruka, i ye a bee faa. I na bankoo economy bee tiɲaa. Bii wolu, a ka a fo la lafitoo jalandi la moolu ye. Alhaji Ceesay ɲolu siifaalu jiibee. Baadiŋolu, nte ŋa katoo miŋ fayi puru n na dipitoo ye taa sii, a ye n topatoo, a ye loo n na kuwolu la. Wo dipitoo le ye president kumandi, ka a ye naa ŋa kacaa. President ka a baŋ wo le ke. Ali ko mu kayiroo le ti. Ali ko mu kayiroo le ti wo bankoo kaŋ. Ali be President Barrow siŋ tutuloo bankoo kaŋ. Ɲiŋ kuwo bee ɲaa be a la, n tuloo be a la, ɲaa be a la. Ali ŋa ɲiŋ bula baadiŋolu. Ali ŋa ɲiŋ bula, Dukare, ŋa ali daani. Ali ŋa ɲiŋ bula, ali moolu miŋ ye a loŋ ko i be a kaniŋ kaŋ. President Barrow ye laahidoo miŋ dii bankoo diŋolu la, wolu le mu bankoo diŋ kendoolu ti. Because muŋ ne ye a tinna n be wo fo la? Hey, miŋ be laahidi tiɲaa kooma, misilimeyaa to le mu baŋ, n na democracy le mu baŋ, a buka n samba, a te n samba daa wo daa fo banku tiɲaa rek. So niŋ miŋ be wo support kaŋ, ite maŋ ke banku diŋ ti. Ite maŋ ke banku diŋ kende ti. Because n be wo le fo la, because muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Tumoo miŋ na President Barrow a laahidoo taa la fo moolu ye, moo bee ɲaa tuloo be a la. Saayiŋ President Barrow maŋ naa kuu ke, moo kuu ke noo wo to fanaŋ, ka moolu kacandi ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Niŋ wo kacaa keta, n si naa a fo ko, ok, tooɲaa loŋ. Bari niŋ moolu taata, niŋ moolu ye a ye ɲiŋ laahidoo taa, a naata kuu doo fo moolu ye, moo bankoo diŋ sonta. Wo mu kuu doo le ti. Bari President Barrow ka loo ka a fo ko ali sonta walla ali maŋ soŋ. A ye wo bee ke, after naa a ka a fo ko saayiŋ n lafita naa la diyaamoo. Wo diyaamoo kono, muŋ na i ye a fo wo diyaamoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be soojaroolu le bula la, a be NIA le bula la, a be ɲiŋ le bula la puru i naa i ye moolu threaten. So wo le mu ate la diyaamoo, wo le mu ate la kacaa ti. Wo le mu ate la kacaa ti. Wo le mu President Barrow ka a lafita ɲiŋ bankoo diŋ la kacaa. So ɲiŋ ne mu kacaa ti President Barrow lafita miŋ na. Ka bankoo diŋ masilandi, ka propaganda naati naŋ, bankoo diŋ la ɲantoolu ɲiŋ na kookoo ye masilaŋ naŋ na ye a dundi moolu sondomoo kono, ye n bali n na kuwolu la, ye n lanfundi, n na bankoo, nte be tara perdoo to ne kono. Taaɲaatoo te naa noo wo kono. Niŋ n lafita bankoo ye keŋo ye funti, bankoo ye kamali, bankoo ye kuwo bee ke, a ye ke n sawoo ti. Democracy le be loo la. Aduŋ Gambia diŋo bee ɲanta democracy ka wo defend. Wo democracy ɲanta ka defend ne. Moo wo moo ko democracy be wo undermine na, i be bankoo diŋolu le faa kaŋ, i be bankoo diŋolu le bonondi kaŋ, i be bankoo diŋolu le ke la fukaaroolu ti. Ɲiŋ TRRC, a be kumoolu miŋ be funtindi kaŋ, a be moolu ti. Bari n ka kuwolu doolu je saayiŋ, wolu doolu be TRRC le undermine kaŋ. I ko this never again. Never again, ite be a ke kaŋ koteke. Ite be TRRC le mandate kaŋ baŋ, i be a undermine kaŋ ne, fo i be a support kaŋ? Constitutional Review Committee. I ko ɲiŋ bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko bankoo le dookuwolu ye dookuwolu start ko tel, a ka miŋ jeendi moolu la ko, ŋa dookuwolu le start, n maŋ miŋ baŋ. Dookuu miŋ ye a loŋ ko you are taking your time deliberately. Tawunteyaa kamma, politikoo kamma. Politikoo ye a tinandi ko moo la competence doesn't matter anymore. Somebody's competence doesn't matter anymore, but how much political patronage he gives President Barrow these days. Well, that's what matters. And that's disappointing. These are the tactics we opposed. Kaari mu UDP nkoolu ti, ali a bondi jee. Even hani a tara kaari mu doolu, a maŋ tara n kuŋ, a maŋ tara, ala, these are the things. These are the things miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ n na bankoo kaŋ. Woto, ntolu, niŋ President Barrow ɲinata, Gambia diŋolu, ali kana ɲina de. N ka ɲininkaaroo, wala ŋa ɲininkaaroo ke. Fo ntolu ɲinata le baŋ, ntelu ɲanta kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko waati wo waati a ɲanta tara n kuŋ kono, n hakiloo kono. Fo ntolu be ɲina kaŋ wo le baŋ, wo siloo, ŋa wo siloo miŋ muta, fo n ɲinata le ko, fo ntelu ɲinata le baŋ? Aduŋ niŋ n ɲinata fanaŋ, wallahi baadiŋolu, a koomoo, a te beteyaa la. A people who forget their history too soon are doomed. Are doomed. History kummaata baake. Muŋ ne keta? Muŋ ne fota? Muŋ ne jeta? Jumaalu la kuwolu la, hadamadiŋolu la kuwo la. Ali ka karaŋ, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko hani deenaanoo niŋ a wuluuta koridaa kono. A la wo konna, a la wo environmentoo bee, kabiriŋ luŋ meŋ na foloo fanaa funtita daa kumboo to. Kabiriŋ wo kumboo kono, aniŋ i be taa luŋ meŋ na fo Ala be kumandi la luŋ meŋ na. Luwoolu be ka karaŋ ne. Luwoolu is a continuous process. Niŋ hadamadiŋo buka karaŋ doroŋ, ite la hadamayaa faŋo la, a naasita. Miŋ keta bankoo kaŋ, ali n kana ɲina. Baadiŋolu, ali n kana ɲina. Ali n kana soŋ moolu ye n ke jooraŋo ti. Ali n kana soŋ moolu ye, ali ŋa tooɲaa dufe, ali ŋa loo tooɲaa kaŋ. A kana ke ti baadiŋo ti, loo tooɲaa kaŋ. Loo tooɲaa kaŋ. Bii, ɲiŋ old wines in the new bottle. Moolu meŋ ye a loŋ ko, kunuŋ wolu le ntolu kuwo bee ke, ŋa a fo jaŋ ne. Baadiŋolu, fo wo maŋ ke tooɲandiroo ti baŋ? Wo maŋ ke tooɲandiroo ti baŋ? Jumaalu be tooɲandiroo la bankoo kaŋ, jumaalu be fitinoo kurukuru ko bankoo kaŋ? A maŋ ke Gambia diŋolu ti. Gambia diŋolu are very peaceful. Hani ɲiŋ bee le, hani ɲiŋ 3 years kuwolu bee, i be i la kuwo bee fo la, i ko laahidoo le diita. President Barrow le taama a be bankoo samba kaŋ ɲaamiŋ, a ye i masila le. A ye i masila le de. Because taaɲaa miŋ ye a loŋ ko a be a taa kaŋ, a ye taaɲaa miŋ, a ye miŋ yitandi wo le Yaya Jammeh taaɲaa le ti. N be ɲiŋ fo la jaŋ de. N na ɲiŋ fanaŋ ɲiŋ fo ɲiŋ koomanta nuŋ ko, ŋa a moyi le moolu diyaamuta President Barrow ye. Haa, i be fatiyaa la le, i be ke la teŋ ne, i be ke la teŋ ne. Ali a jiibee. Wo to moo doo naata muŋ ne fo, n ko, President Barrow bi naa muŋ ne ke la? This idea, n ka miŋ moyi Africa, waatoo waati ɲiŋ idea ɲiŋ, n ka miŋ moyi miŋ ye a loŋ ko is floating around in a political discourse. Gambia loŋ baŋ, Africa loŋ baŋ, wo le mu miŋ ti incumbency. Moolu ka a fo ko haa, incumbency wo ka kartoo lose. I bi naa a fo le ko loo, president na miŋ na, president buka boyi jaŋ. Bari ŋa a moyi Yaya Jammeh, ate ko Yaya Jammeh la kuwo ye a karandi le. Yaya Jammeh kuwo ye a karandi, bari ite be maaɲaa la miŋ na, fo Yaya Jammeh ye i karandi le. Hani n maŋ laa Yaya Jammeh ye i karandi de. N maŋ laa Yaya Jammeh ye i karandi. Baadiŋolu, wo le niŋ President Barrow niŋ ate ɲinata, ali ntelu kana ɲina. Ali n kana ɲina de. Incumbency. Muŋ ne bi naa ke la incumbency? Wo le mu ɲiŋ ti ko the elites. The elites. Unscrupulous elites. Moolu meŋ ye a loŋ ko, moo doolu meŋ ye a loŋ ko, wolu la naafuloo la kamma, i la jibadaalu la kuwo kamma la, i la business interest la wo kuwolu kamma la. Itelu lafita because niŋ a tara ko President Barrow bi jee, a be wolu facility ke itelu le, they would rather die with him. Hani a tara ko, nte niŋ ite, ntolu te booroo soto la lopitaanoo to. Nte niŋ ite, ntolu te jiyo soto na suwolu kono, na pompoolu, you know, na services ɲolu, the service ɲolu ko we have right to. N te i soto noo la, ite maŋ care wo la anymore. Ɲiŋ le ka nte dimiŋ politikoo kono, politikoo miŋ ye a loŋ ko is so nasty. Ka je ko ɲiŋ lobbies ɲolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara jee, powerful lobbies, miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu, niŋ i ye i la kartoo fayi, i ko i lafita i la mansa laahidoo miŋ be ite, i ka naa muŋ ne le, i ka kuruu wo maarii la le, i ye a ɲinandi wo bankoo diŋolu la, i ye a ɲinandi wo bankoo diŋolu la haajoolu la, i muŋ ne mu itelu la kunkuloo interest. Itelu la kunkuloo interest. A ka naa ke muŋ ne ke de, it becomes an unequal society. Inequality breeds poverty, inequality breeds havoc, inequality breeds crime, you name it. So ɲiŋ lafita tooɲaa la, ɲiŋ lafita bankoo ye ke n sawoo ti. Ali ŋa soobeyaa ka je ko bankoo diŋolu la ɲantoo, moo bee loo ye wo defend. Niŋ i be siloo kaŋ, i ye a je i ye ɲoŋ bankoo diŋo taa, i be kuwo ke kaŋ le, nonsense ke kaŋ le, loo jee i ye a defend. Loo jee i ye a defend. Jaŋ wo le ka ke jaŋ. Jaŋ niŋ i buka a je fo i mu feŋolu ti, fo i mu tubaaboolu ti. Ite taa doroŋ, aniŋ i be boosoo kono, i be trainoo kono, i be la, i ye moo ye a tara ka moo abuse. Moo bi naa a be loo la baŋ, a be, inna lillahi. I ka wo le jaŋ moolu hadamadiŋ buuɲaa baake. Jaŋ hadamadiŋ buuɲaa a warata baake. A be i la policy document, i la Gambia government na policies ɲolu, i la feŋ feŋ, Sainaba baraka baake, Sainaba faamoo keta. Wo bee, I ka bankoo diŋolu, i ko people first. I la security, people first. I la feŋ feŋ niŋ i be a define la, niŋ i be a samba la, all the tick boxes, people first. Na National Assembly, people first. Bari bii ntelu ka, m be na kuwolu samba kaŋ ɲaadii le? Niŋ dipitoolu ka loo, i ka a fo moolu ye ko, haa, nte maŋ lafi ka President Barrow oppose. Ite meŋ na dookuwo loŋ. I meŋ na dookuwo loŋ. Bari muŋ ne wo ka ke noo, wo ka breed muŋ to le, this idea of corrupt elites. Elitism. I ka naa muŋ ne ke, i ka naa incumbency le breed in our country. Incumbency. Sako niŋ i ye a tara ko a system naŋ ko is as toxic as Yaya Jammeh la system o. Divide and rule. Ali si n ke kuwolu to baake. I niŋ moolu be ɲoo kaŋ. I niŋ moolu be ɲoo la. I niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i niŋ itelu le ka taa, i niŋ ko itelu le ka taa, atelu le ka taa jamaa to. Atelu bee le ka tara siiriŋ, ali be futuu siiriŋ dulaalu to, ali be kulli dulaalu to, atelu ko ali mu Gambia diŋolu le ti, atelu le ko atelu le taa mu ɲoo ti. Bari ali ŋaniyo to ɲoo ye. Ŋa ɲiŋ fo n na programme kono jaŋ ne. N ko, nte a fo la n na bankoo is a nation if we are not collective. Niŋ ntelu faŋolu dammaa maŋ ka kuruu noo feŋ na ko ɲiŋ ne mu ntolu ti. Banku dookuwo, these are all challenges. Going back to the same thing again. Halifa Sallah ye meŋ fo. The challenges of a nation building. How do we deal with them? We have to deal with corruption. And corruption is on a massive scale now. It's getting entrenched. It's become institutionalized. Institutionalized. It's not only people, but it's an institutionalized corruption. When the institutions don't become transparent, they are not accountable to people. Minnu ye a loŋ ko i ɲanta ke to hold them accountable, i ka a fo i ko i ɲanta nte respect la le. I ɲanta nte buuɲaa la le. Buuɲaa is earned. Buuɲaa i faŋ le ka wo cultivate. I faŋ le ka wo cultivate. Niŋ i ye a je hadamadiŋ maŋ i buuɲaa, i faŋ le, i mankutoo lom, i jikoo lom. I ka loo, i ka diyaamu moo le, meŋ be i ɲininkaa kaŋ question, simple question. Diyaamu in a way, ka a yitandi a la ko ate fanaŋ, meŋ ke kaŋ ɲantoo lom. But ite be wo condemn kaŋ, and you expect that person pour a ye ite buuɲaa, i be meŋ fo kaŋ, you expect him to also respect what you're saying. Kuwo doo bi jee, hadamadiŋ la kuwo be i faŋ le bulu. Bari meŋ bi n na bankoo ka taa ɲaameŋ, a ye ɲanta n sula la baake le. Tooɲandiroo be keriŋ, meŋ be tooɲandiroo la wo lom President Barrow ti. Seefoolu meŋ ye a loŋ ko i ye ali dundi ɲiŋ listoo kono, i ko ali taa, i ye ɲiŋ kodi baa londi ali la, i ko ali taa dulaa yaayoo la. Ali tooɲaa fo President Barrow la. A fo a ye ko banku Gambia diŋolu i maŋ boloo wolu ma de, wolu le boloota i ma. I ye meŋ fo, ŋa ɲiŋ fo, I was being sarcastic that day on the Facebook, trying to create some humor. N ko moolu ye ko niŋ n taata le, niŋ President Barrow siita le n diyaamuta, n kacaata. Ŋa kacaa ɲiŋ, ŋa n na kacaa ɲiŋ yitandi moolu la. But kacaa ɲiŋ, and it never took place. Komi n be a yitandi kaŋ doroŋ. The scenario, I was trying to simulate something. Because nte ŋa meŋ fo President Barrow, President Barrow i lamoyi meŋ be keriŋ. I lamoyi meŋ be keriŋ n na programoolu la. I lamoyi banku Gambia diŋolu la, minnu ka kumandiroo ke wo programoo to. President Barrow i lamoyi Baba Bakhouse la. President lamoyi, i lamoyi Bakhouse ɲoo naa ɲoo naa ɲoo naa ɲoo, i te baŋ na bankoo kaŋ. President Barrow, ŋa ɲiŋ fo le nuŋ diyaamoo kono, n ko kuu kiliŋ be, n si a fo kuu saba. Jusoo, niidiyaa, aniŋ hakilimaa. I be wo le taa la, i be wo le jiibee la ɲiŋ kuwo kono. You do the right thing. I lafita buuɲaa la for the rest of your life. Bii, meŋ ye a loŋ ko a be ke jaŋ Seetaani la kuwo kamma. Yes, you might think that, okay, you are winning. You're not winning. You're not winning. Hani a tara i ye moo bee, i ye moo threaten, i ye moo bee silandi, moo maŋ funti. President Barrow, i maŋ win de. I maŋ win de. Niŋ Gambia diŋolu wulita, i ye support i la ɲantoo kamma, ko i be demonstrate la le, i ye support wo kamma, i ko ali funti, ali la ɲantoo le mu, i ye a fo policeolu ye ko ali i dandaŋ, i be meŋ fo la i ye a fo. Niŋ i ye wo ke doroŋ, n si a fo ko at least, that moo le mu, i si a fo ko i si brag noo domandiŋ ko, ŋa kuu le ke meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah. But niŋ i be wo moolu masilandi kaŋ, you are not winning. Democracy bula a ye flourish. Democracy bula a kana suffocate. Kana nakari. I be n na ɲantoolu nakari la. I la n na democracy ɲanto nakari. I la n na National Assembly nakari. Wolu ye kumandi, i maŋ soŋ na i dankuŋ ne wolu la. I ko hani kabi, it's like a standoff. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i maŋ bankoo diŋolu le faŋ, i la bankoo diŋolu la kaŋ ɲiŋ, i jututa a la le. Because wo National Assembly, tooɲaa la hani a tara ko doolu bi jee i ye n fail, bari n na kaŋ le mu, i be siiriŋ n na kaŋ le kaŋ jee. I be siiriŋ n na kaŋ le kaŋ jee. Wolu i be i buuɲaa la le. Wo buuɲaa ɲiŋ, you know, i la president yaa kono, you have to answer questions. President Barrow, Bakɔsi ye ɲiŋ fo le. A ko niŋ i ye ɲininkaaroo ke i dankuŋ, niŋ i ye i kili i dankuŋ. A fele Bakɔsi la, Bakɔsi maŋ hani taa foloo, Bakɔsi la yaamaroo be funti naŋ. A be funti kaŋ naŋ. Kene Ba. I ka a miira Bakɔsi ɲiŋ ne, a be a kaŋ naŋ ko, niŋ National Assembly daŋ i kumandi, i be naka naka le. I te soŋ na taa la i dankuŋ. Woto Bakɔsi, nte ŋa wo le fo n ko, nte ka Bakɔsi moyi, n ka miŋ moyi Bakɔsi la, n ka a la kumakaŋ miŋ moyi. Bakɔsi is a medicine. Bakɔsi mu i la booroo le ti. Billahi, feŋ wo feŋ be problème wo problème be i la, Bakɔsi kuma i naa ka kacaa. A ye i yaamari miŋ na, wo ke. Because hadamadiŋo niŋ i ka diyaamu i niŋ ŋaniyoo la, i ka diyaamu with sincerity. A ye miŋ fo, a ko, kuu te kele la, tana te i la. If you do the right thing. Tana te i la, kuu te kele la. Ɲiŋ bankuŋo, m bee le denta ɲiŋ bankuŋo la. Bari i be moolu treat ɲaamiŋ, a depend wo le ɲaama de. Soojaroolu, ali ye ɲiŋ ne fo moolu ye. Kabiriŋ wo tumoo Massa niŋ Kinte ɲolu naata, ali be kuwolu miŋ fo la ko soojaroolu, you are doing things differently. You have undertaken so many training, either internationally or indoor training, to change your orientation. From that person, from that soldier who would take orders, written or verbal, whether it is lawful or unlawful. From that soldier to being a soldier, miŋ ye a loŋ ko, you are there to guard the territorial integrity of the Gambia. And also respecting Gambians, aniŋ ka a je ko Gambia from whom all powers derive their authority from. Ali ye wolu buuɲaa. Bari wo le be keriŋ baŋ? Muŋ ne be keriŋ? Because you have been infiltrated. Moolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko, i la kunkolo nafaa, i taata i ye n na kuwo bee taa i ye a hijack. I ye n na fo president loŋ baŋ, whether you want to blame the president or not, fo i be moolu blame la baŋ, fo i te moolu blame la. Nte be miŋ fo la ɲiŋ ne ko, hani moolu naata i ko ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ite maarii, you should be focused. Ite le ye a loŋ, ite le ye i la moolu la alihaaloo loŋ. Ite bota kuwo miŋ kono bankoo kaŋ. I ye i la moolu tu wo deŋo miŋ kono. I ye i la moolu tu wo jutuŋyaa miŋ kono. I ye i la moolu tu wo ɲaanoo miŋ kono, wo dimiŋo miŋ kono. I ko i naa jee puru i ye moolu ɲaafita. I kana i faŋ bula wo moolu bulu. I be i la bankoo tiɲaa la. I be naa i be kumoo fo la, i be i la legacy bee tiɲaa la, i ko moolu ye ko legacy. A jiibee i be contractolu dii kaŋ moolu la ɲaamiŋ. I be contractolu award kaŋ ɲaamiŋ. Ɲiŋ bee mu corruption le ti. I be i la semboo exercise kaŋ ɲaamiŋ. A jiibee. President Jawara, kabiriŋ former President Jawara, kabiriŋ Jawara faatuta, a la state burial, a la state funeral, i ye kumakaŋ miŋ fo jee, i la moyi. But you could have learned a lot more from that, to use that opportunity ka moolu ke kiliŋ ti. Bari i ye wo bee fail, because muŋ ne keta, you still want to inject, you still want to survive on this divide and rule tactics. A te ke noo la. Niŋ miŋ ye a attempt, i be fail la le. Because ite le be naa je la Gambia diŋolu be ke la kiliŋ ti, ite le be naa toora la, ite le be naa malu la, ite le be naa perdi la, ite le be naa tara ɲaanoo niŋ deŋo kono. Because niŋ hadamadiŋ nakari, it's only a matter of time when things will just backfire on you. It's a matter of time. I ko miniŋ miniŋ tafal tafal. I ye a tafal tafal ɲaa wo ɲaandiŋ, tooɲaa be labaŋ na. Tooɲaa be labaŋ na. Bituŋ m maŋ a loŋ, m be ɲiŋ kuwo ke la ɲaamiŋ. N lafita le komi programme wo programme n niŋ ali daŋ a la. Bari, there is a problem here. M maŋ lafi moo ye n call direct number la. Niŋ ali ye n call direct number la, m be a reject la le. Because that direct number will come straight to my program here. Bari m be number miŋ dii la ali la, wo le ɲiŋ ti ko, ali si n call only on WhatsApp. Only on WhatsApp. Niŋ miŋ be n call la, only on WhatsApp. And the number, m be wo le post jaŋ saayiŋ teŋ. M be ŋa meŋ be keriŋ baŋ, ŋa wo post jaŋ le saayiŋ teŋ. Meŋ be keriŋ, yeah. Okay. Bari ŋa wo number ke ali jaŋ, ali si n call, niŋ miŋ be lafita contribute la, because atelu ka miŋ fo, wo le faŋ kummaayaata baake ka tambi nte be miŋ fo kaŋ, ntelu miŋ ka naa jaŋ ka diyaamu ali jaŋ. Woto, okay, bari ŋa la comment, okay, comment. Okay, 004473 7375, 00 0044 0056. Okay. Niŋ miŋ lafita n kumandi la, niŋ miŋ lafita n kumandi la, ŋa a jiibee fo m be a pin na baŋ. Let me pin this. Ok, bituŋ, m maŋ a loŋ fo fankoolu be n jiibee kaŋ ne baŋ, admin be n jiibee kaŋ ne, Dukare, ali m maakoyi, ali ɲiŋ pin ɲiŋ baŋ. 0044771676. Okay. Right. It's 00447777771676759. Okay, ŋa a pin ne saayiŋ. This is a number to call me, 00447771676 759. Niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la, i ye kumandiroo ke saayiŋ nte ye kafu kacaa ɲiŋ ma. M be ali batu la, because m be le ka dende kacaa ɲiŋ na. Bari m be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko a kummaayaata baake le, Gambia diŋolu ŋa karaŋ baake, n kana ɲina. M be siloo miŋ kaŋ, niŋ i ye a je TRRC loota, niŋ i ye a je Janneh Commission bee loota, pour ka tiɲaaroo lankenemandi, ka dendi Gambia diŋolu la ko, ali kana soŋ ɲiŋ na kotenke n na bankoo kaŋ. Wo le londi wo memory lane kaŋ. Ka a fo ko, kotenke never again. N naata ɲina la miŋ keta n na bankoo kaŋ. N naata ɲina la miŋ keta nte niŋ ite la aniŋ wo doo la. Bari, fo ntolu duŋ, wo le be keeriŋ baŋ, fo wo le te keeriŋ, wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko n lafita pour ŋa ɲoo kacandi wo la. Wo le mu a kuwo biŋ, wo le mu a kuwo bee ti, wo le mu a kuwo bee taŋo ti. Woto baadiŋolu, ŋa a jiibee doo le, fo doo le ka n call baŋ. No, no, no. Okay, a number to call is 00447777771676759. Only on WhatsApp. Moo kana n call direct number. Niŋ i be n call direct number rek, ite m be i la call reject la because it's gonna interfere with my program. Ali n call phone la. Ali n call WhatsApp la, please. Okay. So, m be miŋ fo kaŋ ɲiŋ kumoo la sutiyaa kamma doroŋ. Mandinkoolu ko, i ko laabuŋo la janoo wo buka fo daboo kooma. Ali fele, doolu la kunna kuwo kamma dammaa, i niŋ i la dimbaalu. Kaatu hani faŋ, no, dimbaa faŋo la kuwo n te wo fo la jee. Kaatu kuu doo bi jee, niŋ ite ye a loŋ, i be miŋ ke kaŋ, ite ye a miira ko i be a ke kaŋ i faŋ, ite be a ke kaŋ moolu le, bari i be a ke kaŋ i faŋ la, aniŋ i faŋ la dimbaalu la. Laabuŋo la janoo buka fo daboo kooma. Alikaaloolu bii ko New Gambia, i be soŋ na ka tara ka président ye kumandi. I ko ali taa moolu yaa. Ali ye a fo i ye ko, i ye fitinoo bula, hani ko i maŋ tara fitinoo la. I ye tara a fo i ye ko, ali ye kuu bula, i maŋ tara miŋ ke kaŋ. Propaganda kaŋ. Seefoolu be soto la, minnu ye a loŋ ko i ka taa ka moolu kumandi, i ka i bendi, i ka a fo i ye Président Barrow jaŋ, fo sanji maalu, i ka kuwolu miŋ fo, i ka a fo wo le ko, with total disregard to feeroolu la miŋ ye a loŋ ko i be laariŋ pour ka term limit naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Keloo keta kuwolu meŋ na, faliŋ keta kuwolu meŋ na. So ate le be Président Barrow maakoyi kaŋ ne, pour ka n na kaŋ tiɲaa, ka n na wo laahidoolu, ka n na wo kuwo bee taa, moo bee kafuta miŋ na, i d'accord ta ko ɲiŋ ne ɲanta ke la, alitelu dammaalu bi naa, ali be moolu taa la, ali be moolu nakari la a kuwo kaŋ. Gambia, n si n ke ko. A koolaa kayiroo ti jee. M be miŋ jiibee kaŋ, ɲiŋ te labaŋ na de. Miŋ be labaŋ na, wo le diminaa warata, wo le nimisoo warata, wo le jaakaloo warata, wo le bulu podobo wara la, wo le niikuyaa niŋ balafaa wara la. Niŋ m maŋ kunti ɲiŋ ɲaato. M be kunti la muŋ ne ɲaato? Ali ŋa kunti moolu ɲaato minnu lafita moolu la démocratie mosulu la. I lafita moolu la démocratie taa la m buloo kono. I lafita n na ɲantoo taa la m buloo kono. Ɲaadii? Pour ka m masilandi, ka moolu taa, pour ka moolu miŋ ye a loŋ ko i ɲanta loo la ntolu le jee, ka n taa ka n duŋ i buloo kono. Président Barrow wo le dii. Wo le ke dii. Alitelu ɲinata le baŋ, miŋ keta wo Bambadinka. Wo Bambadinka fo wo Suleiman, fo Baci lom baŋ. Wo le mu a loŋ moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Bambadinka la explain, a ye a explain nte ye in a way that ŋa imagine. Wolu ɲaajiyo ka kumbo jaŋ ne, like what? Ko ɲiŋ keta hadamadiŋolu la, ɲiŋ keta i ɲoŋ banku diŋolu la. Wolu faŋolu, ali me samba kiiti bundaa to. Ali me samba kiiti bundaa to. Ali me samba kiiti bundaa to, ali ye kiitindi. Ali ye sindi jee, ali ye tilimbaliyaa, ali ye tilimbaliyaa, ali ye tilimbaliyaa, i ka a miira ko Gambia diŋolu faŋo te wo ti. Hani de, i ka a miira hadamadiŋ faŋo te wo ti. Hani de, i ka a miira ko wo faŋ maŋ ke, wo faŋ, i ka a miira ko beroo le be i ɲaatilintoo la, i be a lapi kaŋ. I ka a miira ko feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ye tissue, soft tissues ɲolu soto, miŋ ye a loŋ ko i ye a fadi ɲaameŋ, wo beroo, i ka beroo fadi ɲaameŋ, i buka hadamadiŋ balafaatoo fadi wo ɲaama, because muŋ ne keta, a be tiɲaa la le, yiroolu be boŋ na, i be a tiɲaa kaŋ ne, i maŋ tara a dadaa kaŋ. Wo hadamadiŋ naa kiliŋ, wo i naa koteke, i ye naati naŋ, i ye wo faŋ naati naŋ, i ko ko wo la keeyaalu tiɲaa. I ye wo la keeyaa tiɲaa, wo la musoo i ka taa wo yaa koteke, i ka a fo a ye ko ŋa a je, ŋa i keemaa la keeyaa tiɲaa le, i te futuwo noo la koteke, naa naŋ ŋa i futuu. Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, baadiŋolu, ɲiŋ bee keta bankoo kaŋ ne. Ntelu fanaŋ niŋ moolu ka diyaamu le, moolu ka moolu karandi le, miŋ keta bankoo kaŋ, from credible sources. Aduŋ some of these things already i ye a fo le before TRRC. So m be feŋ feŋ fo kaŋ jaŋ, m maŋ tara faniyaa fo kaŋ le. Ɲiŋ bee keta wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee keta wo bankoo kaŋ. So, moolu miŋ ye a loŋ ko i be kafu kaŋ President Barrow ma, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, m maŋ a fo ko President Barrow be a ke la, bari institution le bi naa, a be system miŋ create kaŋ, unavoidably wo system ɲiŋ, wo kono, moolu miŋ ye a loŋ ko, wo moolu miŋ ye wo konnanteyaa soto ɲoŋ hadamadiŋolu ye, wolu le bi naa, bari President Barrow taa i be kuulu ke la in his name. Anduŋ, President ko le moolu ye ko, a ko feŋ buka ke wo bankoo kaŋ ate maŋ miŋ kalamuta. A ko feŋ buka ke wo bankoo kaŋ ate maŋ miŋ loŋ. President le ye a fo moolu ye. Niŋ miŋ be n call la, dukariŋ call. Okay, let me take this. Salamu alaikum. M baadiŋo, i too dumaa, i ka kumandoo ke mutoo le. Alaikum salam. N too Lamin Touré ti, m be kumandiroo Germany le, Berlin. Berlin, Germany, Berlin, bisimila programme o to. Ok, nte m be i niŋ baara la i la programme o to, aniŋ miŋ be keriŋ, m be ali niŋ baara la baake, n ka ali follow baake. Abaraka baake. Ali la dookuwo seneyaata baake. Inshallah. Ok, bari kuu kiliŋ ne n doubt. Ŋa wo moyi ite faŋolu la. I ka a fo Darboe ye ko next president lafita ɲaaniŋ koo le la. How does that, wo be ɲaadii le? An activist like you making segregation. I nene wo moyi nte daa la. Yeah, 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 yeah. Okay, yeah, I heard it. I heard it from you. Okay, i ye a moyi daamiŋ na, it was not a i ye a moyi daamiŋ, a audio naata n na, i ye a play jaŋ. Moo bee ye a lamoyi. Well, I can't do that. Niŋ ma, nte kaŋo laa ali la, nte mu misilimoo le ti, you know. No, no, n maŋ balaŋ, n maŋ balaŋ. Bari i ye a loŋ i fanaŋ ye kuma le fo, nte fanaŋ meŋ fo n ko, n maŋ lafi ŋo n ko, i ye a moyi daamiŋ, a naata naŋ jaŋ, i ye a play jaŋ, moo bee ye a lamoyi. So, ite maŋ wo fo? No, i ye a loŋ ko, i ye fo le fo, miŋ ye a loŋ ko i ye a fo. Kana kumoo ɲiŋ janfandi. A fo n ye doroŋ, niŋ ite maŋ a fo doroŋ, it's okay. Nte ka meŋ fo le, wo le ko, regionalism ɲanta ka bo naŋ politiko, nte ŋa wo fo le. You understand? Okay, this is, miŋ ye n confuse. Haa, but no, nte ka miŋ ye n confuse. Haa. But nte ŋa wo moyi le, but a kanta ite niŋ Darboe, ali be siloo le kaŋ, live ɲiŋ start ta le doroŋ, kumakaŋo ɲiŋ fota. Haa. You can understand? Haa. Live ɲiŋ start ta le doroŋ, kumakaŋo ɲiŋ fota. So, n kumata ko, live, when you say live mean, I'm confused. I ye muŋ ne fo? I mean, ali la live programme wo start ta le doroŋ, kumakaŋo ɲiŋ fota. Muŋ to, n na live programme, n na meŋ ke jaŋ Germany. Haa, exactly. Baadiŋo, ali be siloo kaŋ, ali be taama kaŋ ne. Live programme wo start ta le doroŋ, kumakaŋo ɲiŋ fota. Ali be taama kaŋ ne fo, i ka a ye ko next, i ye i daa duŋ a daa koto, i ka a ye ko next feŋko, next president wo ɲiŋ be ke la ɲaamiŋ. No, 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 baadiŋo, listen, baadiŋo, what is this? Baadiŋo, nte niŋ Darboe naminaŋ siloo bula Germany. Darboe naata n tara buŋ kono. Moolu minnu bi jee, i be kumandi. Minnu bi jee, wolu, they will attest to me. Nte niŋ Darboe maŋ siloo bula Gambia, siloo, Germany. Darboe naata n tara buŋ kono. Well, fo ali be taama kaŋ buŋo le kono baŋ, fo ali be taama kaŋ, bari ali be looriŋ, ali be feŋ kaŋ ne. Ŋa feŋ feŋ fo, ŋa feŋ feŋ fo. Ali maŋ tara siiriŋ, you know, nte maŋ i call puru ŋa argue. No, no, bari, no, i ye kuma le fo, n ye i call le doroŋ puru ŋa, haa, i ye miŋ ko, puru ŋa ɲoo soo hakkiloo la. Bari i ye allegation le ke, miŋ ye a loŋ ko i lafita i ye a frame, i ye a fatamfansi, because this is an allegation. Nte be miŋ fo ko la ɲiŋ de. Haa, but I don't get the video. If I got the video, I will just play it straight away. Haa, bari, I understand. But niŋ a tara, i ye miŋ fo, but niŋ a tara ite ko, n so doroŋ, n so doroŋ, n so doroŋ. Niŋ a tara i ko i maŋ a fo. Still, i si hakkoo boyindi n ye doroŋ. Ŋa miira. I ka understand? Ŋa miira, i ɲanta hakkoo boyindi la, i ɲanta hakkoo taa la, i ɲanta hakkoo taa la. Niŋ a tara i maŋ a fo, still, i si hakkoo boyindi n ye. Bari, itelu, ali n lafita miŋ na. Nte lafita le i ye a fo, niŋ a tara ko i ye a moyi, i ye a tara wo si fo le. Yoo, niŋ a tara i ye a play jaŋ moo bee ye a lamoyi. Bari n ka meŋ fanaŋ fo le ko, n ye feŋ ne fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Nte audio ɲiŋ soto noo la, niŋ ŋa audio ɲiŋ soto kay, nte wo nte a fo la i faŋ ye hakkoo boyindi n ye faŋ, m be audio ɲiŋ play la le. I ka understand? But nte audio ɲiŋ soto noo la. So, but niŋ a tara ite ko i maŋ a fo kay, i ye hakkoo boyindi n ye doroŋ. Nte nata wo fo la, nte maŋ wo fo la, n nata wo fo la. You understand? Okay. Ɲiŋ mu buuɲaa, okay, sorry. I ye a jiyaa la le, a maŋ ke a la ɲaninkayaa ti, a maŋ ke a la kede, but a maŋ kutoo la, a la track record. You understand? So, I don't succumb to this kind of rhetorics. Wo maŋ ke n to ti. Okay. I don't like that. Okay? So, niŋ m be meŋ fo la, n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko ŋa, let us treat issues. But of course, you are entitled to your opinion. Ŋa i respect le fanaŋ, i ye ɲiŋ fo le teŋ. Bari moo ye meŋ fo ko wo le ko, nte niŋ Dabo naŋ siloo bula Germany. A naata la ntelu buŋ kono. In fact, ntelu lafita ka a bayindi. Bari meŋ fo ka a ɲanta naa dulaa to ŋa a beŋ jee, ŋa n na interview ke wo le to. You understand? Puru nte niŋ Dabo ye siloo bula m bi taa kaŋ. No. At the Congress fanaŋ eto do, at the Germany fanaŋ programme to. A naata le a ye n tara jee, ŋa a beŋ duŋ jee, a dunta hall kono. And that's it. Kabiriŋ wo to nte niŋ Dabo maŋ ɲoo je koteke. So, please. Yeah? Well, I don't know. No, let's not just argue on it. Bari ŋa meŋ fo le, ŋa meŋ fo, ŋa hakkoo boyindi ɲoo ye doroŋ, ŋa ɲaato ɲini, you know, because m bee be kuu kiliŋo le. A banta, a banta. Okay. A banta. Yeah, thank you very much. No problem. So, muŋ ne mu i la contribution ti? Ali la dookuwo ɲiiɲaata. A baraka baake. Yeah, ŋa ali appreciate le, you know. Yeah, ite niŋ Pa Modou Bojang, ŋa ali appreciate baake le, you know, ali la dookuwo ɲiiɲaata le, n ka ali follow le baa baake, nte mu ali la fan soo le ti. But wolu biriŋ ŋa wo moyi, okay, wo ɲinata wo la le. But nte mu ali la fans le ti daa. Nte mu ali la fans le ti, n mu ali la big fans le ti, you know. Yeah. N toomaa le fanaŋ mu ti, haa. I know, I know, I know. So, yeah, so kana worry, respect ko miŋ be jee, still wo le be jee. I know, inshallah, inshallah. No, i ye a loŋ, moolu bi taa, because i ye a loŋ ɲiŋ mu media le ti. You know, a kummaayaata baake le, niŋ ŋa miŋ fo, to la, nte fanaŋ, niŋ ŋa tara ŋa a fo le, definitely m be a fo la le, nte le ŋa a fo. You know, but I never said anything like that. So, kabiriŋ i ye a fo doroŋ, n ko, okay, i ye a fo de, because moo le fanaŋ naata n call nuŋ, you know, and so far, a maŋ ke call de, no, be sede. A ko ntolu ka nendiroo le ke. N ko a ye ko, ŋa nendiroo ke daamiŋ, taa audio kamaŋ ne, i ye a play moo bee ye a lamoyi. You understand? No, n ka a lamoyi baake, but n nene maŋ nendiri moo la programme. I ye a loŋ wo bee ka fo le. I ye a loŋ, understand? So, nte lafita miŋ na wo le ɲiŋ de ko, of course, niŋ moo ye miŋ fo, i naa proof, a ko i ye ɲiŋ fo jaŋ ne. Bari niŋ nte fanaŋ ko i ko m maŋ a fo, i ye a loŋ, it's just there. Comme my word against your word. But these are serious, serious allegations. But ŋa, i ye a fo ɲaamiŋ, I never said anything like that, and I would never say anything like that. Okay? Nte ŋa Lawyer Darboe, a ye wuluu le, a ye wuluu le, mu ɲaaninkoolu ti, mu ɲaaninkoolu ti, a ye wuluu le. By virtue of a ye wuluu le, aniŋ hani a maŋ ke wo fanaŋ dammaŋ ti. Alifaa ɲiŋ, a la mankutoo kamma, a la daajikoo niŋ a la kuwo bee kono. Ŋa a je le ko n faa maŋ a loŋ. N faa maŋ a loŋ. Because a ye wo le mankutoo yitandi n na. So, of course, wo maŋ ke komi ɲaaninkayaa kuu ti, wo fanko kuu ti, no, a maŋ ke wo ti. But nte, I judge people by their track record and what they stand for. Wo le ye a tinna nte ŋa a je le ko, the only person miŋ ye a loŋ ko bii, m be sula la a ye n na Gambia murundi naŋ, naŋ fenal ɲaamiŋ, wo le Lawyer Darboe ti. Haa, well, ŋa ate siifaa le need nak, tooɲaa, tooɲaa. Haa, you know, because m bee ye a je le a meeta looriŋ Gambia ɲaamiŋ, since dictatorship dunta Gambia, since Yaya Jammeh bankoo taa, Lawyer Darboe lem party ti, party leader ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Gambianoolu ye. A be diyaariŋ, a be kuyaariŋ, ate le moo ti miŋ be looriŋ Gambianoolu ye. Well, Doi was there, but Lawyer Darboe was playing the great part, you know. Yeah, so niŋ moo wo moo juu diyaa la, i be a haasidiyaa kaŋ. Wallahi, wallahi. You know, wo leŋ tooɲaa ti, you know. Yeah. Okay, a baraka baake, a baraka baake. So, ŋa hakkoo boyindi ɲoo ye, ŋa ɲaato bayindi. No problem, Alma na natol be timma. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. A baraka, a baraka baake. Alma ŋa soto, you know. A baraka. A baraka baake, a baraka baake. I niŋ baara. Okay, baadiŋolu, niŋ miŋ lafita call ke la, hani ke bii number is there, 0044 777 777 16 759. Only on WhatsApp. Moo kana n kumandi direct number la, Dukare ŋa ali daani. Niŋ ali n kumandi direct number doroŋ, ali be n na programme be dundi la ɲoo kono. Just WhatsApp. WhatsApp, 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 WhatsApp. Niŋ miŋ, it's like my number. Niŋ miŋ be n call la, i ye n call n na number la WhatsApp. Kana n call directly. Haa. Ok, doo le be n call ke kaŋ, doo le be n call kaŋ. Salaamu aleykum. Baadiŋ, i too dimaa, i ka kumandoo ke mintoo le? Salaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salaam. Jumaa loŋ? Sanusi le mu Geneva. Nka Sanusi, beŋo diyaata. Yaa nte pisal tale, me kumandi noo. Lama, awa kolli na kolle ka siyaa m bulu, no problem. Yeah, moo be diyaariŋ? Alhamdulillah. That's good, that's good, that's good. Nka ŋa i kontoŋ i la programoo la, as always, i ka i kummaayaa baake. Amiin Allah, yeah, thank you, thank you, thank you. So, m be meŋ be keriŋ n na dookuulaalu bee, ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ali be katu kuwo meŋ na bankoo ye. Inshallah, m be niŋ bara la. Aniŋ banku diŋolu muumee bee. Inshallah. Bari nte janniŋ m be contribute la foloo, komi n na ŋaniyoo meŋ ti nuŋ. Ŋa wo domandiŋo fo koteke daali, no. Niŋ dammaa ŋa a fo le bari, I know, I would like to repeat it again puru Gambiyanolu ŋa ɲoo suku suku kuu kendoolu kaŋ. Nte ŋa a miira a be kummaayaa la baake le komi, because nte n ka jealous le. Meŋ be keriŋ radio a ka lamoyi noo Greater Banjul area dammaa la, a buka futa noo boloŋ baalu kono. Meŋ be wo ke noo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ ka bayiri moolu le la radio mu, a maŋ ke atelu dammaa la radio ti. Wo to a kummaayaata le daali nte la miirayaa to ko ali ka fundraising ke. Bayiri hani saayiŋ a maŋ ke ɲiŋ ti ko fundraising niŋ i be a ke la i be moolu le forcer la. Meŋ diyaata meŋ ye, meŋ ye a je ko ali be kuwo meŋ kunna, a kummaayaata le daali ka a je ko a jarita a ye, a ye meŋ diŋ soto a fanaŋ ye a ke jee to. Wo to nte fee wo le be ke la kuu tariŋ ti ka a je ko radio ɲiŋ a ye support ye ke noo tariyaa ke. I si a je ko moo moo ndiŋ be Gambia daa wo dandiŋ, i si ka meŋ be keriŋ muta noo, programme be jee, i si a je ko karandiroo ɲiŋ meŋ be tara keriŋ, a si bankoo bee si tara karaŋ na ɲoo la. A te daŋ na ɲiŋ na ko daameŋ ka radio ɲiŋ dammaa soto noo. So, wo kamma la daali n lafita ka ali daani baake wo karoo la, ali ye feere ke wo to ka a juubee. Bayiri waatoo doolu moo meŋ ka tara juubeeroo la, a ka taa fo moo 2000. So, i be a je la ko wo koolaa meŋ fanaŋ ka naa juubee, wo niŋ wo maŋ ke kiliŋ ti. Wallahi. So, for that being the case, niŋ i ye a je moolu ka naa, moo buka moo forcer, radio be siyaariŋ ne, TV le, i si a fo noo ɲiŋ social media la programme daalu siyaata le minnu ye a loŋ Facebook Live, i ka naa jee, meŋ be keriŋ dammaa maŋ ke Gambia taa, Gambia kono media ti. Bari ŋa a miira ko nte la miirayaa to, aniŋ n na koroosiroo to daali, is number one, meŋ ye a loŋ ko a la viewerlu ka siyaa noo ka tambi ɲiŋ doolu bee la. Yoo, wo duŋ feŋ moo kendi fo moolu ka nafaa meŋ soto noo jee, wo le ka a kendi. So, wo daliiloo kamma daali, ali fanaŋ ɲanta ka effort ɲiŋ redouble le ka a je ko fundraising ali ye wo ke kuu ti, wo moo 2000 meŋ ka a juubee, hani a tara moo muŋ diŋ ye dalasi 1 ne bondi, wo euro 1 ne mu. Wo mu is a something meŋ ye a loŋ ko a si radio lafaa noo le. Because nte la jeroo to ali be karandiroo meŋ na, maybe alitelu faŋolu te a kalama. But radio ɲiŋ important baake le Gambia bankoo kaŋ. Okay. Because kunuŋ m be fenke juubee kaŋ ne ŋa a je ko a ye fondinkee meŋ naati, Yara Fampa, moo doo dammaa journalist kendoo maŋ tara Gambia meŋ ne. Wo siifaalu sulata wolu la le, a be kummaayaa la baake le komi ŋa wo moo kende siifaalu soto mennu ye a loŋ ko ite feŋ te a kendi la ko daali noo, i be positionoo meŋ to, i be tooɲaa meŋ nooma kaŋ, i ye jenka a ye. Palaasi te a kendi la, moo te i bribe noo la, but only based on the fact finding, wo le ka a kendi ko i be dookuwo meŋ na, i be continue la wo le la puru ka a je ko nafaa meŋ be naa saama puru n na next generation o ɲiŋ ɲanta ka wolu ɲanta ka muŋ ne tu i bulu la jaŋ. Anduŋ wo ɲanta damuta la saayiŋ, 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 saayiŋ. Sini muŋ ne ɲanta ka ke la, bii le wo ɲanta commencer la. Niŋ wo nte, a fele m be tara problemoo kono, problemoo meŋ te daŋ noo la. So, niŋ wo tambita jee, komi i la bii programoo ɲiŋ, n kontaanita baake le, ka a je ko ka funti naŋ ŋa kaccaa noo ɲiŋ na, ka a je ko bankoo ɲiŋ be laariŋ laa jumaa le kaŋ, na mansakundaa duŋ, wo be tiliŋ ka mintoo ma fanaŋ, aniŋ how urgent it is puru Gambia diŋolu ye kafu ɲoo ma ka a je ko never again ɲiŋ should be respected. Wallahi. Wallahi. So, muŋ daliila ye a tinna ko wo ɲanta kummaayaa la Gambia diŋo bee la kuŋ kono la. Because kuu kiliŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲanta ka meŋ kalamuta wo, Gambia, m bee le taa mu Gambia ti. Bari moo te bo la Senegal ye naa Gambia dadaa. Ok, meŋ ka nte jaakali ka m balafaa ɲiŋ kuwolu bee kono, Mister Konaté, wo le mu ɲiŋ ti ko, kunuŋ ŋa a je le nuŋ, Yaya Jammeh niŋ a la moolu, I ka i buloo coodi diasporankoolu la ka a je ko banku diŋ jawoolu le mu ɲiŋ ti. So, wo luŋ wo temboo la, Barrow faŋo jaatoo, according to him, ate faŋo daa ye meŋ fo. A ko i ka social media every morning, i ka wolu le lamoyi, i ka ɲoo ɲininkaa le muŋ ne be taama kaŋ. Ate faŋo daa to a ko, they contribute a lot. Bari silaŋ n naata naa je koteke saayiŋ, wo social media kiliŋ ɲiŋ. Wolu le naata yelema komi Jammeh ka meŋ fo social media ye, itelu moo kiliŋ be sayi kaŋ ka wo kuma kiliŋ ne fo ntelu ye koteke. So, wo dulaa ye nte jaakali baake le daa le, one has to think about it twice. Yeah, bari bankoo diŋolu fanalu, wo alifaalu, wala niŋ i ko leadership, leadership maŋ ke komi president dammaŋ ti. Leadership mu meŋ ti, wo le mu president, a la ministerlu, a la governorlu, a la sefolu niŋ alikaaloolu, alimaamoolu, wolu bee mu leadership le ti. Anduŋ jamaa, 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 muŋ ne ka naa ke, muŋ ne ko the top meŋ, wolu le ka naa ke, i ka a fo meŋ ne elite. So, jamaa, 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 wolu niŋ i be makaroo la, i buka lafi miŋ ɲanta moyi la wo ye moyi. Aduŋ social media le ka wo lankenemaŋ de. Exactly. So saayiŋ, wo Banjul elders, i ka a fo Banjulkoolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko Banjul Council of Muslim Elders. Kabiriŋ i taata President Barrow meet State House, moo doo bi jee, a diyaamuta jee, a ko social media, a ko ntolu ka yaha kati ɲiŋ. A ko ntolu ka, i ye wo moyi le. Yeah. And they are all elites. These are the elites, miŋ ye a loŋ ko they are talking with President Barrow about us. Definitely. So, this is a problem, it's problematic. Niŋ maŋ, wala ko elitism, corrupt elitism. A buka n samba daa, bari muŋ ne ka naa ke la, a ka inequality le breed. Aniŋ wo ka muŋ ne ke la, a ka naa, you know, tension le create, a ka naa muŋ ne ke la, a ka naa struggle naati naŋ miŋ ye a loŋ ko, it's just moolu dammaa le tara, because muŋ ne keta, sometimes i ka lafi wolu la, because when people are busy, ntelu dammaa be ɲoo fight kaŋ, they get away with all these things. Exactly. So, ntolu ɲanta miŋ ke la wo ɲiŋ ne ko we have to be organized. Ŋa a fo ko we reject any form of discrimination, any form of, you know, a divide and rule. Niŋ miŋ ye a attempt, ŋa i expose, and ŋa, you know, we hold you accountable. Wo tara naŋ. Wallahi, wo dammaa le mu. Anduŋ, i ɲaa be a la, i ye meŋ fo teŋ. Ɲiŋ jee kumaayaata baake le, muŋ ne ye a kumaayandi, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow, because niŋ i ye a juubee, kunuŋ ko m be Bantaba lamoyi kaŋ, Wandi Faa be keebaa ɲiŋ meŋ ɲininkaa kaŋ. Ŋa jee lamoyi baake le, a ka meŋ fo ka a je ko Barrow waati sotota nuŋ kunuŋ. Barrow a be pareeriŋ ne nuŋ, ŋaniyoo be a la le bankoo ɲiŋ samboo ye, aniŋ pour ka hakiloo tu a kana jamfaa ke. Bari i ye a je ko wo yaamarilaa siifaalu niŋ i naata fo wolu la, i ye wolu bula kunuŋ. Ite faŋo ɲanta i faŋ muta la le, i ye i faŋ konti bo, i ye i faŋ kisikisi. Kunuŋ m be ɲaameŋ bankoo kaŋ, kunuŋ ko m be ɲaameŋ bankoo kaŋ, aniŋ bii m be ɲaameŋ, muŋ na different o naata mintoo le. Because politikoo le mu, ŋa wo le fo i ye, because bii politikoo le a ye kuwo bee tiɲaa, a ye kuwo bee le politicize. Moolu miŋ ye a loŋ ko, wo le ŋa a fo n na diyaamoo ko competence doesn't matter anymore. What matters in Gambia is how much political line you want to toe for Yahya Jammeh, for President Barrow. How much support, patronage you want to give him. Wo to noŋ. Wo koolaa feŋ nte, because nte korosiroo, nte kundiŋ la korosiroo, kabiriŋ i si a fo ko saayiŋ m be saayiŋ meŋ to. Sanji kiliŋ niŋ feŋ. Barrow meŋ kummaayaata ate bulu wo le mu ɲiŋ ti ko doroŋ, bankoo ɲiŋ, ate be remain noo la power to ɲaadii le. Moo wo moo niŋ i be a advice la, i be a advice la wo le la. Niŋ i maŋ a advice noo wo la doroŋ, ite maŋ tara advice kaŋ kuu kende la koteke. Anduŋ, meŋ naata a balafaa warandi baake nte la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu ye a loŋ ko fanaŋ na ɲaatonkoolu le mu i ti, because ɲiŋ maŋ ke Barrow dammaa la problemoo ti silaŋ. Bari n na ɲaatonkoolu minnu fanalu ye a loŋ ko ministaalu le mu i ti, wolu fanalu la responsibility ɲiŋ, they fail, you know, they fail us definitely. Because niŋ nte ŋa kuwo meŋ ke le kunuŋ, m balanta wo kuwo meŋ na kunuŋ, bii wo kuwo ɲanta tara keriŋ ne ŋa a support baŋ? Hani. Hani. So, woto that mean ko, niŋ i ye a je ko nte bii m boss kunuŋ m faŋo ye meŋ bayi m buloo niŋ siŋo niŋ n daa la, bii m be naa wo support la, woto nte be daliloo ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kunuŋ, woto ite maarii maŋ palaasoo ɲiŋ meŋ soto. In fact, wo le ke mu ite la problemoo ti, bari a maŋ ke ko taamandiri ɲaa ɲiŋ na mu ite la problemoo ti. Not only that, faŋ, woto a fo le ko, woto Yahya Jammeh faŋ fisata ite maarii ti. Absolutely. Absolutely. Ŋa Yahya Jammeh kele miŋ na, n ko a maŋ beteyaa. So niŋ i naata maa, i ye ite wo baaroo ke, i ye wo ke koteke. Wala i ye a je meŋ fisayaata ite maarii ti le de. Yeah, exactly. Ate le fisayaata, ate le fisayaata. Aduŋ, niŋ i naata korosi baake, nte na Gambia, makaamoo buka kummaayaa moo ye, a ye a je ko nte be ɲiŋ makaamoo meŋ to, jee mu makaamaa le ti meŋ ye a loŋ ko, moo miliyoŋ 2 le be Gambia bankoo kaŋ, walla a dasata wo la domandiŋ. Bari a doobaa to ɲiŋ palaasoo meŋ m be jee to, maybe moo luulu dammaa le si jee soto noo. I ye a faamu, because niŋ i ye Gambia la minister konti, i maŋ wo bee siyaa. Bari wo palaasi kummaa siifaalu, a ɲanta kummaayaa la le ko niŋ i maarii be tara jee, i ye ke moo ti meŋ be honest la, i ye ke moo ti meŋ be i bali la ka i kana tooɲaa tanoo fo. Puru ɲiŋ kamma la ko, because hakkiloo be m bee la le, you know, I mean, i taata karaŋ to baŋ, i karanta, i maŋ karaŋ baŋ, hakkiloo, Ala ka hakkiloo dii moo bee la. A depend la sila ite be a maarii i be a use la ɲaameŋ hakkiloo ɲiŋ. Okay. A baraka baake. Bari i be kumakaŋo meŋ fo la, i ka kumoo maabo daameŋ, i be too meŋ tu la kooma, Ala ka wo hakkiloo dii doo le fanaŋ na ka a je ko ɲiŋ ye too tu kooma le. Too ɲiŋ meŋ be jee a maarii si a calculate noo le a ye i bulandi noo. Inshallah. Inshallah. Woto saayiŋ niŋ ite maarii be ɲaato wo ɲaa, i kana naa loo moolu kunna, i be moolu neenee la kumoolu la, ɲiŋ kamma la ko ite la personal interest wo le be jee. Because wo dulaa ɲiŋ fanaalu wo mu problème baa le ti ntelu bulu le. Anduŋ Gambiyanoolu le ɲanta ka korosiroo ke, ŋa hakilitoo ke baake baake, because moolu be n na mansakundaa le kono le mennu ye a loŋ ko biriŋ Jawara tumoo, fo ka naa bula Yaya Jammeh tumoo, fo ka naa bula Barrow tumoo la, they are very dangerous. Woto jee korosita, jee ɲanta korosi la le, nte kuŋo bii n ka meŋ miira jee, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia ɲanta taa la le ŋa futa positionoo ma, positionoo meŋ ye a loŋ ko pour ka n na ɲiŋ tooɲaalu ye sabati noo, ŋa good governance niŋ rule of law ɲiŋ ye respect. Ka moolu kaŋ siti juloo la bantabaa to. Niŋ i ye tilimbaliyaa ke, tilimbaliyaa ye lee la, because m be a je kaŋ ne saayiŋ teŋ, TRRC koteŋ meŋ be naa loo la after Barrow. M baadiŋ, wo te ke la caakaŋ TRRC ti de. Ŋa duwaa wo kana ke faŋ. Ma wo bayi ɲaa la je ko, because already it's too late. Ka a fo ko wo te ke la, I mean, for me, personally, nte be a je la ɲaameŋ, it's already late. Okay. Because ŋa tilimbaliyaa jamaa le be jee m be mennu konti kaŋ hani saayiŋ. Mennu ye a loŋ ko wolu dammaa ɲanta kende la ko diyaakuyaa fo i maarii, TRRC, m baadiŋ, ka wo londi noo kote ka wo a be, meŋ be wo bayi la, wo be tara nante la. Haa, bari i ye a loŋ, niŋ i ye a je TRRC keta tilimbaliyaa, comme ɲiŋ siifaalu meŋ ye a loŋ ko the magnitude meŋ keta Gambi bankoo kaŋ, ali kana soŋ, ali kana duwaa wo ye koteke. Bari ŋa a loŋ ne ko doolu bi jee le, bari still now, hani kabi, you know, if, niŋ President Barrow, you know, does the right thing. A ko, nte le ŋa tuubindiro ke, a buloo wulundi a ko, nte le ŋa ɲiŋ fo, ali loo saayiŋ ŋa bankoo ne, in the best interest of the nation. Bankoo la interest. Bankoo la interest. Itelu miŋ ka a fo ko ali ŋa bankoo je, ali ŋa bankoo je. Ali taa, ali a fo President Barrow ye ko bankoo je. Bankoo ɲiŋ, a taata laahidoo le kaŋ. Bankoo moolu le faata ɲiŋ kuwo kono. Kuwolu le keta, ɲoo kaŋŋaɲaa le keta ɲiŋ kuwo kono. Moolu le tu kuutoo to suwo kono, i taata kuutoo faa wuloo kono ɲiŋ kuwo la. Ŋa ɲoo mudaari le. So, saayiŋ, mindaŋo taa ye a murundi jibidaa to. Haa. Niŋ a ye wo fo, niŋ a ye wo ke. Walla Gambiya diŋolu, n ko, Yaya Jammeh ɲiŋ, fo maanaŋ Yaya Jammeh ɲiŋ kuwo bee ke moolu la, fo a pareeta tumoo meŋ na, i ko, ali ŋa a baa la. Yeah, tooɲaa le mu, tooɲaa le mu. It depends on, if you do the right thing, aniŋ i ye a je le ko tooɲaa, ko i ye a taa in the best interest of the nation. Wallahi, ko you have done commendable move pour ka a je ko i ye Gambia la interest yourself. Because ŋa ɲiŋ fo le ko, ŋa ɲiŋ fo le n na diyaamoo kono ko, mansa kendoo, ɲaatonka kendoo, wo le si ali la bankoo ke noo banku ti, bari ɲaatonka kuŋo fanaŋ ka ali la bankoo tiɲaa. Ŋa a je le daameŋ ko keloo keta jee. Because mansa le, wolu maŋ bankoo la interest je, i ye baŋ wuleŋ ke le, i ko ite jii la, kuwolu keta naata, i ko fitinoo naata ke. Wolu muŋ ne naata ke wolu la? They set their country on flame. Fenke jiibee, fenke Assad jiibee baŋ. Moo jelu le faata Assad la kuwo kamma? Wallahi, wallahi. So, n ka le fo, niŋ i lafita, ɲiŋ ne ke bankoo, niŋ i ko bankoo la interest. Niŋ moolu naata i ko, moolu lafita fula bankoo la, massive protest keta. A fo ali, for the best in the peace and stability. Ali ŋa, niŋ President Barrow si ɲiŋ kuwo faa noo, ate le si ɲiŋ kuwo, sonko baŋ noo, ate le si ɲiŋ fanaŋ sonko ɲiŋ wajabindi noo. Ate doroŋ mu. No, i la wo le mu tooɲaa ti, bari komi nte maŋ a sila le jee, a be tere naŋ na le komi ko a ye wo decision siifaa taa, rational decision o ɲiŋ pour President Barrow ye wo taa noo koteke. A be stage o meŋ to, m buka a je wo le sila kaŋ. Anduŋ, wo be tere naŋ nte la le. Bayiri duŋ moolu be, take best example meŋ fele a keta saayiŋ teŋ. After all, m be meŋ be moyi kaŋ TRRC kuwolu to. Je, i la Mr Cham fo commander le mu a ti baŋ, fo lieutenant le mu, fo muŋ ne mu a ti daali noo. Ok. Ŋa a miira i ye wo fanaŋ lamoyi le, wo naata a be threaten meŋ ke kaŋ Gambia diŋolu. Inshallah, i si m bala le ŋa doolu fanaŋ fuu, moolu be call ke kaŋ naŋ. Yes, yes, wo le mu. Thank you so much. Ok, n kontaanita baake le ka naa. Bari bituŋ n na kumoo daamuta dulaa ŋa meŋ fo jee. Ok. Ali feeroo ke wo la daali ŋa wo. Ok, n be i la kumoo jaabi la programme ɲiŋ kono, i ye a moyi, i si lamoyi, i si lamoyi. Inshallah, inshallah, a baraka baake. Thank you so much. Salaamu aleykum. Wo taata le. Ok, baadiŋolu, hani kabi, ali niŋ ali teeri kanunte Lamin Konaté, m be ali Home Digital FM 99.9, aniŋ meŋ be keeriŋ TV, Facebook Live. Programme ɲiŋ ka bo naŋ ne UK le, Crawley saatoo kono, m be miŋ kunna jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, fo n jenketa, fo ŋa siloo bula le baŋ, siloo miŋ ye a loŋ ko ka hakkili bulandi ke faŋ kuwolu la minnu keta bankoo kaŋ, m be wo siloo miŋ taa kaŋ, puru n kana ɲina feŋ na miŋ keta bankoo kaŋ, fo ŋa wo siloo bula le baŋ. Aduŋ niŋ ŋa wo siloo bula, a be n samba kaŋ muntoo le. Baadiŋolu, kuma la sutiyaa kamma, ali n kana pisa le fo ŋa ɲina miŋ laata moolu kaŋ. Ali ŋa miira kunuŋ, laahidi tiɲaa miŋ laa moolu kaŋ wo bankoo kaŋ. Ali ŋa hakkiloo murundi koteke, soojaroolu ye muŋ ne ke wo bankoo kaŋ, i na ɲantoolu tiɲaa wo bankoo kaŋ ɲaadii. NIA koolu ye muŋ ne ke fo i na ɲantoolu tiɲaa wo bankoo kaŋ. Salaamu aleykum, baadiŋ, i too dimaa aniŋ i ka kumandoo ke muntoo le. Nte le mu Aliou Cissé, m be Italie. Bisimilla programme to. Ok, m baadiŋ, nte be diyaamu la Dou Sanno la kuwo la. Kunuŋ m be a jiibee kaŋ Facebook la. Ok, Dou Sanno, a fo a ye ko Dou Sanno a kana. Hello? Wala ne network o. Okay, let's see whether he's gonna come back again. Okay, yeah, go ahead. Hello? Hello, hello, go ahead. Okay, n ka a fo i ye ali a fo Dou Sanno ye ko a ye fata Bakau Suma. Kunuŋ m be Dou Sanno lamoyi kaŋ Facebook to. Dou Sanno a be kuma kuma baa le fo kaŋ Bakau Su de. Bakau Su maŋ tana fo, bari Dou Sanno tanoo Bakau Su ye a fo Adama Barrow ye jee. Saayiŋ nte be, baadiŋ, nte be lafiriŋ muŋ ne la, you know. Saayiŋ ate be lafiriŋ muŋ ne la, ali a fo Adama Barrow ye ko, a ye Bakau Su la kumoo muta, a kana tuloo duŋ Dou Sanno la kumoo la. Bii niŋ ate bota presidentyaa la, a si ke noo ate be baluu la le. Bari Dou Sanno a si ke noo niŋ ate bota jee, ate te baluu la, because fankoo te a la meŋ ye a loŋ a be a faŋ balundi noo la. Ŋa a fo n na programme kono, n ka i lamoyi Bakau Su la. Wallahi. Yoo, kunuŋ m be Dou Sanno lamoyi kaŋ, Dou Sanno be Bakau Su fo la. Yaya Jammeh la time o, ŋa a miira moo bee ye a je le, Bakau Su be diyaamoo meŋ na, a be wo le fo kaŋ Yaya Jammeh la time o kono. Yoo, panta. Yaya Jammeh me lamoyi. Saayiŋ, ate be lafiriŋ muŋ ne la Bakau Su, ate be lafiriŋ muŋ ne la Bakau Su ye muŋ ne fo, ate maŋ lafi meŋ moyi la. No, niŋ Bakau Su ko, President Barrow ɲina Gambia diŋolu la, i be feŋ feŋ fo kaŋ, kana. Ok, m be kuma kiliŋ boo fo la i ye de. Niŋ a ye a tara Adama Barrow de, niŋ a tara a tuloo be i la ɲiŋ programme o, ali a fo a ye ko a ye Dou Sanno kumandi, a ye a fo a ye, a ye fata Bakau Su ma, because Bakau Su, hadamadiŋo meŋ be Bakau Su nooma, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Ok, ite faŋ ka ɲiŋ miŋ fo taŋ fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ hakkili bulandi kuu doo le fanaŋ la, i lamoyi jaŋ. M be ɲiŋ jamfaa kuwolu miŋ fo kaŋ jaŋ, m be ɲiŋ mankutu jawoolu miŋ fo kaŋ jaŋ, ko Yaya Jammeh be ali balundi na bankoo kaŋ. Bakau Su ɲolu siifaalu minnu ye a loŋ ko wolu mu diina dunkeolu ti, wolu lanlumoolu miŋ be wolu bulu, wolu, you know, fonkoo miŋ be wolu bulu, wolu bulu lasiloo kendoolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu be makaamoo miŋ to Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ka loo bii, i faŋ na moolu minnu ye a loŋ ko i be i daa la, i ye a loŋ ko niŋ i ko President Barrow, minnu be i daa la, wolu bee mu, they are all elements of presidency. Wolu ka naa ka ɲiŋ kuma jawoolu taa, i ka na moolu taa, i ka i dooyaa, i ka kumakaŋ fo miŋ ye a loŋ ko a saŋata baake. Wo bee mu muŋ ne ti, wo bee mu mankutoo le miŋ ye a loŋ ko anduŋ démocratie. Yoo, anduŋ nte ŋa, ok, m baadiŋ, nte ŋa a je ko, a be problème o, Adama Barrow be problème o wulindi kaŋ, because niŋ i ye Bakau Su jiibee, moo be Bakau Su nooma de, anduŋ niŋ Dou Sanno ye a daa bo, a ye kuma kuma fo Bakau Su ye, a ka wo moo bee dimiŋ ne. Ite le wo loŋ, ite le wo loŋ, ite le wo loŋ. Yoo, est-ce que silaŋ ite la jiki fee, wolu be tenkuŋo le sabatindi kaŋ Gambia kono baŋ, fo i be muŋ ne ke kaŋ? N ko, n nene a fo n na diyaamoo, n nene a fo n na post le. N ko, the greatest threat miŋ ye ntolu Gambia bii na stability face, miŋ ye ntolu fenke, wo le ɲiŋ ti ko moolu la miŋ ye a loŋ ko i be President bala, i la kumaɲaalu, i maŋ tara President Barrow maakoyi kaŋ, bari i be moolu masilandi kaŋ, i be bankoo diŋolu le masilandi kaŋ. Ɲiŋ fonkoolu na. Anduŋ, ok. M baadiŋ, ŋa a je ko a ka kuma wo kuma fo, a ka diyaa president ɲiŋ ye, because Dou Sanno maŋ fatiyaa soto, a ye kuma fo meŋ ye a loŋ a maŋ diyaa President Barrow ye, a ye tara wo kuŋo donkili la, because ɲiŋ ne mu silaɲaa fulanjaŋo ti a be bula la Bakau Su la. Anduŋ Bakau Su foloo ne maŋ naŋ Dou Sanno, a maŋ a too loŋ faŋ. Bari a be Adama Barrow kumoo meŋ fo kaŋ, wo le ye ɲiŋ kendiŋo dimiŋ, a bulata Bakau Su la a neni. Anduŋ Ba Kawsu ye a fo Yaya Jammeh la time o kono. Anduŋ Ba Kawsu ye meŋ fo Adama Barrow ma, a maŋ kasi fo, a maŋ tana fo, a maŋ kuma fo meŋ ye a loŋ ko a si seetaanoo naati Gambia kono. A ye kuma le fo meŋ ye a loŋ ko niŋ Adama Barrow ye a muta, Gambia hani siisayiriŋo te faa la jee. M maŋ a fo ko a diyaata président Barrow, niŋ a tara ko a maŋ diyaa président Barrow ye. A be duu saanoo kumandi le, i ye a fo a ye ko ɲiŋ koteke, n kana ɲiŋ kumakaŋo moyi la koteke, n kana ɲiŋ siifaa moyi la koteke, in fact, m be bondi la n na palaasoo la, palaasoo ɲiŋ, you have tendered your, i la position is untenable, you have brought the reputation of the presidency into disrepute. Wo le ɲiŋ ti ko président Barrow la, président la palaasoo ɲiŋ, président la kuwolu, i ye feŋ ne dundi jee, Mandinkoolu ka meŋ ko, i ye siyo dundi nonoo kono. I ye n na kuwolu ɲiŋ, haa. So, Ok, fulanjaŋo mbaadiŋ, you know, saayiŋ ko Adama Barrow duŋ a ye duu saanoo taa le baŋ, a ye tara bula la moolu la baŋ, a ye tara faabaa la patiyoo, a lafita patiyoo meŋ la baŋ, faaboo le sembendi kaŋ, because duu saanoo dama naa loo a la meeting dulaa to, a maŋ tara moolu neni la, a be kuma le fo la meŋ mu kuma kuumaa ti, a faŋ ke kee kende ti. Fo duu saanoo, fo mu jumaa le ti Gambia kono? Fo mu muŋ kee siifaa le ti, a ye tara bula la moolu la, a be a faŋ ke la kee kende la diyaamu ɲaa be fatiyaariŋ, i ka a miira ate le be a fututa Gambia bee ti. Wo le ye a tinna ŋa moolu dandara la n ko, m be miŋ kono bii, wo te labaŋ na de, miŋ be labaŋ na, bulu podoo, aniŋ nimisoo niŋ da, because i ye a miŋ na teŋ, ɲiŋ bi naa miŋ saabu la moolu ma, niŋ m maŋ kuntu ɲinnu ɲaato. Wallahi, miŋ bi naa, m be le si naa m buloo podi. So, do the right thing at the right time. Bari nte de, nte be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, duu saanoo, ali a la ɲiŋ daŋ, ali a la ɲiŋ daŋ, a ye bo bula la Ba Kawsu la, a be a neni la. Because Gambia la falindiroo, Ala taa koolaa, Ba Kawsu fanaŋ kuu baa le ke jee de. So Ba Kawsu, Gambia diŋolu ye a taa, i ye duu saanoo dandi, a ye bo Ba Kawsu neni la teŋ. Niŋ Adama Barrow maŋ a daŋ, Gambia diŋolu ye a daŋ, duu saanoo ye bo bula la Ba Kawsu la, a be a neni la. Ba Kawsu maŋ tana fo, Ba Kawsu ko Adama Barrow ye i lamoyi Gambia diŋolu la. Aniŋ Gambia diŋolu, Ba Kawsu karanta le, a ye Alkuraanoo le karaŋ. So laahidoo mu meŋ ti, Ba Kawsu ye wo le fo Adama Barrow ye. So silaŋ fo a daŋo to de a ye wo fo, fo a maŋ wo ɲantoo soto a ye wo fo Gambia kono? No, no, ɲanti kuwo ɲiŋ, moolu la ɲantoo pour ka to express themselves, niŋ m maŋ a fo ko a be, it's happening de. Bari ɲiŋ bi taa kaŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ te labaŋ na de. Ɲiŋ, i ko Mandinkoolu ko de, ketuŋ ketuŋo maŋ ke saabooroo ti de. Ketuŋ ketuŋo maŋ ke saabooroo ti de. Duu saanoo, su meŋ ye a loŋ Alkuraani haafijoo le mu, duu saanoo ko Ba Kawsu, saayiŋ wo ye Alkuraanoo landi, a ye taa, a ye naa saayiŋ i naa a siisoo laa ɲoo la politikoo la, you know. So duu saanoo ɲanta wo fo la Ba Kawsu ye le ko Adama Barrow le ye i lamoyi Gambia diŋolu. Wo dammaa le fo duu saanoo be bula la. Fo duu saanoo be a doroŋ ne diŋo wuru Gambia kono? I ye a loŋ, ntolu la démocratie be ɲaamiŋ, package le mu. Iyo. Package le mu, i lamoyi n na ɲiŋ kumakaŋo la de. Démocratie mu package le ti, package miŋ ye a loŋ ko, i ka a fo universality, comme duniyaa bee lonta sonta ko, niŋ i lafita démocratie, i lafita yiriwaa ye tariyaa, maraɲaa kendoo, m be démocratie le tanta. Bari, Mandinkoolu ko de, kuwo doo ye doo wati, a buka doo wati de. Banku doolu ye démocratie samba ɲaamiŋ, ntolu fanaŋ ɲanta a samba la ɲaamiŋ, comme to suit our social context, to suit our, n na bankoo la alihaaloo niŋ n na kuwolu, niŋ n na kuwolu, n na taaɲaani buloolu la. Wo le ɲiŋ ti ko ntolu na alifaabe to, diyaamu ɲaa le be moolu la. Hani jaŋ moolu faŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ite be diyaamu la i la senior citizens le, ite ka a fo le with respect. So ntolu duŋ, sako ntolu misilimoolu miŋ ti. You understand? Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, sako i alifaalu. You know, a keta i la alifaa faŋo ti baŋ, a maŋ ke i la alifaa ti baŋ, hadamadiŋ buka diyaamu, niŋ i be diyaamu la hadamadiŋo la, i ka diyaamu niŋ buuɲaa niŋ horomoo le kono. You understand? Ok, i je, ate moo ko, ok, aniŋ fanaŋ fulanjaŋo musundiŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Maimuna Dabo Ceesay. Aniŋ duu saanoo, niŋ Gambia diŋolu maŋ i hakkiloo tu, ɲiŋ le be Gambia, moo kuruŋ jamaa le be Adama Barrow bala, bari doolu be diyaamu, doolu buka diyaamu ye bula moolu la, bari Maimuna Dabo Ceesay aniŋ duu saanoo, Maimuna Dabo Ceesay ko minister, saayiŋ Fatou Bah Barrow, i be a koyindi la muŋ ne la? A ko i be a koyindi la muŋ ne la, ate ye muŋ ne domo, walla i ye a promise muŋ ne la baŋ, fo ate ka loo a ka minister taa ka wolu silandi? Gambia minister la, a fo i ye ko i ye kana nimisoo duŋ moolu la. Anyway, Maimuna Dabo Ceesay ka loo a ka minister le silandi ko, ka minister ka kuma ka wolu taa ka wolu jalayi ka wolu be America le pour, because of, you know, ate la interest o kaŋ ka tara looriŋ, ate maŋ tara mansakundaa dookuu la, ate ka loo Gambia la minister la ka wolu taa i be siiriŋ, a be i jalayi la, i be a jiibee la, i be buloo kosi la a ye. Bari, ŋa keloo ke miŋ kama, wo le ɲiŋ ti ko, minister nuŋ, a keta minister ti baŋ, a keta jumaa ti baŋ, a keta mumaa ti, niŋ i ye kumandi ko i ye kuwo lankenemandi, i ye a lankenemandi. Bari wo tumoo Yaya Jammeh ka miŋ fo, bari Yaya Jammeh ka miŋ fo moolu la. M be laahidi kiliŋ fo la, m be kuma kiliŋ fo la i ye de. Ɲiŋ Maimuna Ceesay, m maŋ a loŋ fo i be a taa la, fo i be labaŋ na ate le ke la vice president ti baŋ. Bari hani a ye a tara i maŋ ɲiŋ taa i ye palaasoo dii a la, Gambia la minister la, aniŋ a la security la, a be a bee silandi la tuu. Because ɲiŋ ne mu Yaya Jammeh la giriŋ giriŋolu la leader ti. Saa ate le be wo palaasoo to de. Muso wara na Gambia diŋolu. Because a ka diyaamu ɲaameŋ, hey, fo ka ite ɲiŋ bulu baŋ, ɲiŋ ka diyaamu ɲaameŋ, musoo faŋo maŋ ɲaŋ na loo la wo ɲaama. Hey, ɲiŋ ŋa muŋ kata le ke UDP kono moolu maŋ meŋ ke. Ɲiŋ taata daa wo daa, a be sapu la to. Ɲiŋ taata daa wo daa, a be sapu la jee. Ɲiŋ ŋa muŋ ne ke UDP moolu, bari nte be n na party leader faŋo, comme ça Ala la moo le mu a ti, moo kendoo le mu a ti, bari kabiriŋ luŋo meŋ na a loota Amerika, you know, a ye Maimuna Ceesay taa, anduŋ Ala la moo le mu a ti, because niŋ i ye a je moo la kuu kendoo, a buka lafi a na kara kaŋ. So, bari kabiriŋ luŋo meŋ na a ye wo kumoo fo a daa la doroŋ, wo luŋo ɲiŋ, kabiriŋ wo niŋ saayiŋ teema, ɲiŋ musundiŋo taata, saayiŋ a ye a yitandi moolu la ko nte le ŋa meŋ ke UDP, moo maŋ wo ke jee. Bari a la a fo a ye ko moolu be deyiriŋ ne, wo le meŋ ke UDP. Ate maŋ a kota ke jee de. So, m baadiŋ, ŋa i kontoŋ, you know, ɲiŋ moo fuloo la kuwo ɲiŋ ne ka n dimiŋ Gambia kono. Anduŋ ɲiŋ moo fuloo la problème, ɲiŋ moo fuloo le mu Gambia la posinoo ti bii. Moo kuruŋolu be a bala le de, bari wo moo kuruŋolu wolu be suuɲaaroo ke kaŋ aniŋ duumoo la, bari wolu buka lafi a ye funti. Bari ɲiŋ doolu wolu be a suuɲaa kaŋ ne, i be i faŋ fatiyandi a kaŋ, i be moolu neni kaŋ Adama Barrow ye. Duu Saanoo mu muŋ samaasenelaa le ti? Niŋ a ka taa noo, a la a fo a ye ko, niŋ a taata noo, a faŋ ke samaasenelaa le, a la a fo a ye hani Adama Barrow ye bo jee. Moolu la naafuloo, feŋ feŋ be a buloo kono, m be a bee taa la a buloo kono. A ko ate mu samaa dookuulaa ti, kaloo ka taa faŋ feŋ ke. Ate be muŋ samaa sene la fo a be fankamayaa noo la wo kono? Barka baake. Niŋ a ko a ka a faŋ kaarantendi wo feŋolu le la. A la a fo a ye fo Barrow ye bo jee wo. A be kuu wo kuu ke la ŋa a bee loŋ ne wo. Barka baake, ŋa moolu fanaŋ fo, yeah. Okay, thank you. Barka, barka. Baadiŋolu, ŋa miira, n si a fo, allow 5 more minutes puru niŋ miŋ lafita call kumandiroo ke, i si kumandiroo ke, ŋa naa programme ɲiŋ wrap up. N maŋ lafi ka mee call siyaari ɲanta minnu ke la. Hani kabi, the number to call is 0044 777 1676759. Yoo, n baadimmaa, Sanusi, a ye ɲininkaaroo, n si a fo a ye contribution o ke meŋ be keeriŋ n na kuwo to, puru fundraising, puru a lafita miŋ na, puru a fanaŋ a ye ɲiŋ fo le, a ye a fo le. Yoo, n be miŋ yitandi la wo le ɲiŋ ti ko, miŋ be ntelu buloo kono, kabiriŋ, hani kabi wo le kuŋ ne be ntelu buloo kono, wo le mu muŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu ɲiŋ mu ali le media ti. Gambia diŋolu, atolu le be a fo la ntolu ye ali lafita miŋ na la, ntolu mu ali la dookuulaalu doroŋ ne ti. Anduŋ ka bo president, ka bo Pa Modou la, fo ka naa nte kundiŋ na moo labaŋ la, a bee be pareeriŋ wo le la. Mandinkoolu ka miŋ fo le ɲiŋ ko, i ko doŋo diyaata kutoo ye tee te a la. Bari planoolu, idealu, wolu ŋa wolu soto le to make this media the best ever. Not only in Gambia de, but Africa. A ye ke television o ti, daamiŋ ye a loŋ ko, Gambia la keŋo bee si funti, Gambia la kuu bee si funti, Gambia la Gambia a bee si funti, a si daŋ kenema. Wo feeroo be m bulu le. Ɲiŋ radio ɲiŋ, puru moolu ka kumandiroo ke le, ka bo Basse. Nane doo faŋ la kumakaŋo fo jaŋ ne. N ko a maarii, a ye n call jaŋ ne, n naa diyaamuta. A ko a naata boloŋ kono, a naata Kombo le. A ye meŋ be keeriŋ state ka lamoyi jee. Bari a ko a fele a bi taa kaŋ Basse. A ko fo meŋ be keeriŋ te futa noo la wo to baŋ? N ko a ye ko right now a maŋ ka futa wo Basse. A ko wara a be a la karoo, a be a la taa ɲiŋ, a be a extend la. A be another karoo ke la jaŋ, because niŋ a tara ko ate te wo lamoyi la Basse, a jarita a ye, a ye tara Kombo for another one, another month. Ŋa a tentu, ŋa a jayi. Wolu bee mu waasiyo le ti, n na ɲolu, n faa ɲolu, n baa ɲolu, aniŋ n baarimusolu niŋ moo bankoo diŋ kendoo bee be wo le ɲaanii kaŋ, i be wo le daaniroo ke kaŋ. Ŋa GoFundMe soto jaŋ ne, Mandinkoolu ko de, niŋ moolu be so la, wo na menaŋ dooyaa. Feŋ feŋ, i ye feŋ feŋ dii la, i ka a niŋ baraka muta le. M bara ŋa wo domandiŋolu meŋ soto de, m be n na feeroolu ke kaŋ ne de, m be n na katoo kuwolu ke kaŋ. But you can only do so much. But a plano, idealu, and how to move, wo be m bulu le de. Aduŋ moo moo fanaŋ si lafaa noo wo kaŋ, doors are open. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko n lafita puru ka a yitandi la. Bari n ka i tentu ka i jayi baake, i ye ɲiŋ kuwo miŋ naati naŋ koteke. It's a reminder fanaŋ, n be ɲiŋ throw la to you people again. A ye a tinandi faŋ fo bii le faŋ mu, fo kunuŋ ne fo bii le mu, n be a miira kaŋ ne faŋ puru ka t-shirtolu faŋ print, meŋ be keeriŋ na t-shirtolu. Woto n lafita ɲiŋ opportunity taa la ka a yitandi ali la ko, moo wo moo, i keta business le be i bulu baŋ, feŋ ne be i bulu baŋ, i lafita ka miŋ advertise, wo t-shirto bala, added to meŋ be keeriŋ na brand, i maarii si naa, you take the opportunity. T-shirt printing now, you can handle the cost of printing the t-shirt. Donc, then, ntolu fanaŋ be miŋ ke la wo le ɲiŋ de ko ŋa t-shirt waafi, the proceed from that t-shirt ɲiŋ, wo fanaŋ be taa kama, you know, towards this expansion program. But miŋ fanaŋ be diyaa la ntolu ye wo le ɲiŋ de ko, ŋa dulaa soto, ŋa TV londi fanaŋ, added to the radio, ŋa TV loŋ ne miŋ ye a loŋ ko so much, we can offer so much to this country. A be m bulu le, a feeroo be m bulu le, a wakiiloo be m bulu le, moo buka i faŋ fenke, bari nte, a maŋ tara nte bulu le, bari a be Paamoolu bulu le, aniŋ a la dookuulaalu. N se wo fo ali ye bii. Ala baraka baake. Woto, ŋa continue na programoo la, niŋ miŋ be kumandiroo ke, hani kabii i si kumandiroo ke noo. Miŋ ye a loŋ ko, the number to call is 0044 777 1676759. Woto baadiŋolu, m be kuwo ɲiŋ kumfa la miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, tooɲandiroo be ke kaŋ. Na fankoo la karoo lem baŋ, na politikoo karoo lem, na politikoo la karoo lem baŋ, ntelu faŋolu dammalu banku diŋ teema, ntelu faŋolu maŋ naa wo realize ko, i be n tooɲaŋ kaŋ ne, aniŋ ŋa ke kiliŋ ti, ŋa m bawuleŋ ke wo tooɲandiroo la, wo niŋ nakaroo la. Bari niŋ n faŋ ŋa n faŋ bula ɲilu bulu, i be n divide la le, i be n daŋ le kuŋ saɲa ɲoo la, n te ɲoo moyi la. N te ɲoo je la, n si tara kamfara ɲoo ma, nte be busy le ɲoo la, n be ɲoo kele la. Whereas ɲilu moolu, ntelu keta be witi. Ɲiŋ ne keta Yaya Jammeh ɲiŋ ne naata naŋ na bankoo kaŋ. A ye n na institution bee compromise. A ye n na security compromise. A ye n na banksoo, even na bank, central bank, a ye a compromise. Wolu bee mu elite le ti, wo top elite ɲiŋ, i ye i bee compromise. They toe his line. Ɲiŋ lafita ɲiŋ ne la, just get me this money, yeah, no matter what. Na Social Security and Housing Corporation Finance, na Social Security and Housing, I don't know, Social Security, n si a fo Social Security, a ye jee compromise. With the people, with the elites in Gambia, i ye moolu la Social Security la pensionoo ɲiŋ, i ye a dry it, i ye a bee taa, i ye a bee kalabanteyaa, paaboo ko di, i ye n kunaa maa bee la, i ye a bee jaa. I ye a bee kaw, i ye a bee jaa. Hani feŋ te jee. Moolu minnu fanaŋ naata naŋ puru ŋa moolu minnu soto Gambia diŋ kendoolu, minnu si naa ye wo kuwo ɲiŋ i ye a fix. Wo moolu kiliŋolu le, they feel threatened, i maŋ soŋ na chance dii la la. I maŋ soŋ chance dii la la, i ye politikoo ke, i dunta president kaŋ ko kole ko. Fo i taata muŋ ne ke, i taata i ye wo suspend. Baadiŋolu, n kande Gambia ka taa ɲaamiŋ. Moo dantandiŋ, niŋ i ko i be sii la n kuŋ kaŋ, wolu ka kuwo bee le block. Economically, financially, so, finance, so economically, socially, politically. I be ɲiŋ bee le taa la, i be a bee control. I be a control for their selfish end. With total disregard. Ka a je ko, it doesn't matter how many people suffer, how many people go without food, how many people go without medicine, how many people go without water, how many people go with abject poverty. They don't care. Niŋ itelu ye a soto, but they are winning contracts, they are fine. Wo contract o miŋ ye a loŋ ko, niŋ i taata ko a taata bidding process la, normal bidding process la, a si ke noo, Lamin Konaté fanaŋ si feŋ doo fanaŋ create noo bankoo kaŋ ne, n fanaŋ si feŋ doo offer noo bankoo kaŋ ne, ŋa opportunity soto, ŋa taa ŋa feŋ doo naŋ, ŋa feŋ naati naŋ. No, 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 no. No, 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 no. I be nte bondi la kuwolu kono le. I be ite fanaŋ bondi la kuwolu kono le. I be wo doo fanaŋ bondi la kuwolu kono le. Wo, a be ke la boys club le ti. A be ke la mafia club le ti. A be ke la teeri kafoo le ti. A be ke la moo dantandiŋ na kuu le ti. Gambia ntolu duŋ, fo ntelu be tara wo le kono fo fawo baŋ? Kabiriŋ independence. This elitism. Elites, they have failed us. Kitaaboolu be safeeriŋ ne, londoolu be safeeriŋ ne, wo londoolu ye a yitandi le ko the future, the failure of Africa bii, wo lemu the elites. The greatest failure or the biggest failure, miŋ ye a loŋ ko bii ntelu ŋa a soto wo lemu karannaalu ye n fail. Because muŋ ne keta? Jamaa jamaa, itelu ka kuu jamaa, itelu ye i faŋ ke, i ko i ye a bee loŋ. Duŋ meŋ na i ko i ye a bee loŋ, wolu ne i maŋ feŋ loŋ duniyaa kono. Niŋ i ye a meŋ ko wolu mennu ye a bee soto, i maŋ feŋ soto duniyaa kono. Jumaa le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko is the greatest person? Wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko he or she commits him or herself to the service of the people. I ye moolu serve, i ye moolu kalamuta, i ye loo moolu ye, i ye tu moolu ye, anduŋ fanaŋ i ye moolu respect, i ye moolu buuɲaa. Bari niŋ ite ko, by your selfishness, ite faŋ na kunkuloo miiroo dammaŋ dammaŋ na, i continue te i be i la kuwolu la, i maŋ baŋ, so wo le naŋ ko, niŋ i ko citizenship, ali ŋa bankoo je. M be feŋ ke kontoŋ na, m be a tentu la baake, Mariama Samate. Mariama Samate, she always speaks my mind. Ŋa je a la post, a la safee jee. Moo miŋ kela a ka a fo i ye ko ali ŋa bankoo je, a ko niŋ fankoo be i bulu, i ye a tulu faliŋ. A tooɲaa la. Jamaa jamaa, m maŋ a fo a bee de. In most cases, minnu be tilimbaliyaa la, minnu be a loŋ ko they trying to mislead people, they trying to control the narrative. Wo le ka a fo, niŋ i ko kuma ko ali ŋa Gambia je. Nte maŋ party soto. M maŋ any political affiliation. N ka ali je, ɲiŋ ne mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuu le be i bulu, agenda le be i bulu, they are hiding. I ka a fo le sulu saaji maalu. I ka a fo ɲiŋ siifaa le sulu saaji maalu. They hide behind, you know, something to advance their selfish. Salamu alaikum, baadi, i too dimaa, aniŋ i ka kumandoo ke muntoo le? Ya dimaa, last caller now. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. M baadi, i too dimaa, i ka kumandoo ke muntoo le? Ntoo mu Alhaji Suware, m be kumandoo kaŋ Spain. Spain, ok. Bisimila programme to. M be ali la programme loŋ, ke la programme maatu baake. A baraka baake. M be kontoo miŋ la, Musa la kumakaŋo la, a ye miŋ fo, Bakau futuwo la. A ko Bakau Suta la Adama Barrow, a ko Bakau Suta la Adama Barrow maa, wo mu a fo ko, a ko Adama Barrow pour a la dimbaayaalu, komi a taa ko be a bulu pour ka karoo kara a se maani bootoo dii i la. Pour ka a la taaliboo sponsor. Bari ali a fo duusaanoo ɲolu ye ko, i ye hakkiloo tu bankoo kaŋ, i kana kuma fo miŋ ye a loŋ ko. I be break kaŋ ne de, i be break kaŋ ne de. Ok, ok, i ka n moyi le? Ok, go ahead. Ok, ali a fo duusaanoo ɲolu ye, i ye lombaliyaa kumoo bula bankoo kaŋ, kuma ko miŋ ka i ye a fo i daa, i ye a bula bankoo kaŋ. Kabiriŋ Adama Barrow maŋ ke président, Ba Kawsu be karandiroo la, taaliboolu be a bulu miŋ sara moo 500 ti. A be taaliboo daaɲiniŋ kaŋ, hani moo kiliŋ buka dalasuwo dii a la, pour ka taaliboo ke daaɲiniŋ. Wallahi. Ba Kawsu wita Adama Barrow yaa, Yaya Jammeh niŋ Ba Kawsu ye a ke sanji 22. Niŋ a ye a tara kodoo le mu, niŋ a ye a tara semboo le mu, Yaya Jammeh le kodoo soto Adama Barrow daa, ate le semboo soto a to. Bari Ba Kawsu be sanji 22 be tooɲaa ke la kaŋ bankoo kaŋ. A maŋ Yaya Jammeh la naafuloo jiibee, a maŋ a la mansayaa jiibee, a maŋ a la semboo jiibee. Ba Kawsu be a fo noo Adama Barrow ɲaadii le, nte la taaliboo bee tu, n lafita ko i ye n daaɲiniŋ, walla karoo kara i kara maa boroo na, n be taaliboo daaɲiniŋ. Mari ŋa jansa jaŋ baŋ. Nte kundiŋo meŋ je teŋ. Nte wuluuta daamiŋ, nte wuluuta saatoo miŋ to, jee majilis kundaa bi jee le, i ka a fo miŋ ye, wolu miŋ ye a loŋ ko i dunta majilis kundaa, i meeta majilis, wolu faŋ, throughout their life, majilis tiyolu le mu i ti. Niŋ n ko majilis tiyolu le mu, taaliboolu le be wolu bulu. You understand? I ka a fo Silla kundankoolu, na Jahankoolu le mu. Bari, alhamdulillah, taaliboo miŋ karanta wo to, i ka wiliwiloolu le fo. Aduŋ wo taaliboolu moo woo moo, i be ke joo, wolu moolu, i be ka tara joo to jee, i ka a fo ko ɲiŋ karandiŋ be joo la karoo kara la, i ka feŋ ne soto wolu bulu. You understand? Wolu ka miŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko, i ka barakoo ɲiniŋ i la wo karaŋ kono. I la wo karaŋ kono, barakoo ɲiŋ, wo ɲiŋ ti ko, i ka kunkoolu le sene, i la karamoo maalu ye, niŋ i ye taa, i ka dookuwo ke kunkoolu le kaŋ, i ye karandi hadamayaa la, i ye soŋ bataa la, i ye soŋ fankoolu la. Wo le mu ɲiŋ ko. Barakoo miŋ bi jee, a warata baake. So, Ba Kawsu, ŋa ba. Nte wuluuta majilisoo le kono, nte mu Jahankanti, nte bota Jarra Baro Kundaa, Suware Kundaa. A banta butu, a banta butu, ye a loŋ, a banta butu saayiŋ. Bari taaliboolu, ye a loŋ ka kumoo fo i niidiyaa la, niŋ ye a loŋ ko moo miŋ hakkiloo be miŋ na, wolu ka a loŋ ne i ka kumakaŋo miŋ fo. Ala ko, ما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Daaboo, moo, hadamadiŋo la baluwo mantamoo be Ala le bulu, Ba Kawsu sanji 22. Ba Kawsu be daawa la, a be moo, a be karandiroo la, a be a dimbaa daaɲini la, a be taaliboo daaɲini la, wo maŋ suula Yaya Jammeh, muŋ na wo be suula Adama Barrow? Moolu ye a je ko a ka tooɲaa miŋ fo Adama Barrow ye, anduŋ Ba Kawsu looriŋ tooɲaa le kaŋ, a be looriŋ tiloo kaŋ, a ka miŋ fo Adama Barrow, wolu maŋ diyaa ɲiŋ ye, i kana ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Inshallah. Inshallah. Billahi, ŋa n kali Ala la, Ba Kawsu te loo la, a ka a fo Adama Barrow ko, niŋ n na taaliboo, niŋ n na dimbaalu daaɲini, wallahi, a te a ke la. Ba Kawsu da keneyaata le, anduŋ moolu be Ba Kawsu bulu outside jaŋ miŋ ye a loŋ ko, waati wo waati wolu be Ba Kawsu soto kaŋ, hani Ba Kawsu te a fo Adama Barrow ko ɲiŋ dii n na. Woto ali a fo duusaanoo ɲolu ye ko i be miŋ kono, a si mee ɲaa wo ɲaa, a baŋ na le, woto i kana naa i ye niidiyaa fo Gambia diŋolu ye. Baraka baake, baraka baake. I ye kuma fo Gambia diŋolu ye, programme be siyaariŋ, moo be siyaariŋ, n lafita ŋa dee janso, parce que kunuŋ biriŋ a ye n kumakaŋ moyi, n kamfaata baake. Bari m be ali kontoŋ na, m be a je la ali la programme kaŋ saa. Assalamu alaikum. Baraka baake, baraka baake. Thank you. Baadiŋolu, wutuŋ, Waatoo ye n sojaŋ ne, m be ali tentu la, ŋa ali bee jayi, atolu miŋ ye waatoo miŋ bee taa ka naa n jiibee ɲiŋ programme, ka naa programme ɲiŋ muta n fee. Kumandirilaalu aniŋ minnu fanaŋ maŋ kumandiroo ke noo, m be ali bee tentu la. Kaatu ŋa a je le ko doolu be call ke kaŋ, niŋ moo be diyaamu kaŋ, callsolu ka naa, m buka doolu sika noo. Ka ali tentu, ka ali jayi baake, ali ye waatoo miŋ taa ka jiibee. Kumoo maŋ diyaa, ntolu maŋ sako, niŋ i maŋ kumoo, you know, niŋ i maŋ fahamu, niŋ i maarii fahamoo maŋ wara baake. So, woto bituŋ, niŋ i ye a je m bi naa jaŋ fanaŋ, n ka n domandiŋo fo. Wo le ɲiŋ ti ko m be le dendaŋ ɲiŋ bankuŋo la. Miŋ si ɲiŋ bankuŋ, miŋ ye a tinna ko mistakeolu minnu keta wo bankoo kaŋ, a kana repeat wo bankoo kaŋ. Wo le be ntelu define na fo ntolu banku diŋolu, m be soobeeyaariŋ na bankoo la kuwo la baŋ fo m maŋ tara na soobeeyaariŋ na bankoo la kuwo la. N ko, duniyaa la, the biggest companies, miŋ ye a loŋ ko, n ka minnu loŋ komi ko Google ɲolu siifaalu, komi n ka minnu komi McDonald's ɲolu siifaalu, miŋ ye a loŋ ko big companies, big global brands ɲolu be. Luwo nuŋ, niŋ wolu ye bulubaa jiibee, i ka problemolu le je. Niŋ i ye maraa jiibee, problemolu le be jee. Niŋ i ye ɲaato jiibee, i ka threats ɲolu le je. Every day, i la business operation is facing threats from very many, many, very many angles. Bari muŋ ne mu, wolu buka a je ko niŋ i takita, niŋ i boyita, wolu buka wo ke problem ti de. I ko, niŋ i boyita, i takita fo i taata, fo i boyita. Itelu ko muŋ ne be ke define ko, ite mu company ti, ite mu company sobol ti, wo le ɲiŋ ti ko you learn from those failures and address them so that next time you avoid them. Haa. So ntolu banku diŋolu, kuu le laata ntolu fanaŋ kaŋ wo bankoo kaŋ. Puru ŋa banku diyaa, n ka ɲiŋ miŋ fo ko banku diyaa, banku diyaa, a be kalisa ɲoo la ɲaadii le, wo le ɲiŋ ti m be karaŋ na le, ko miŋ laata n kaŋ koteke a kana ke jee, a kana ke wo bankoo kaŋ koteke. In our name, ntolu fanaŋ be kana baara la, n sondomoo kana hani a miira le, aduŋ n kana kata i maarii ɲolu fanaŋ la minnu be wo baara la. Ɲinnu be a baara kaŋ, aniŋ ŋa i condemn right away, aniŋ ŋa i condemn, ŋa kuwo bee ke. Ŋa a yitandi le ko i be miŋ ke kaŋ a maŋ ke siloo ti. Miŋ ɲanta ka ke wo bankoo kaŋ, wo ye ke. Wo le ye a tinna i ko meŋ be keriŋ, niŋ a fota wo ɲaama, n na saabu ɲimmaa doroŋ ne bi jee, n na taaɲaatoo doroŋ ne bi jee, n na yiriwaa doroŋ ne bi jee. Wo le ɲiŋ meŋ be keriŋ, ŋa a fo a la ɲaamiŋ. Wi, idea bi jaŋ ne, afeeroo be n bulu le, Mandinkoolu ko doo si diyaa kutoo ye, ba tee taa la. Woto m be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ŋa a soto, a keta maakoroo ti baŋ, a keta fannaa wo fannaa to baŋ. This media is going to be another BBC in Gambia. Wallahi, wallahi, tallahi. N si wo fanaŋ fo ali ye. Woto, moo wo moo si kuu wo kuu ke noo jee ka meŋ be keriŋ maakoyi. Pa Modou has a lot of talents, lot of skills. N si minnu transfer noo. Bari minnu fanaŋ be naa ke la wo le noo. Hadamadiŋo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye feeroo soto baake. A ye feeroo taama, a ka a la hakkiloo sabatindi baake, a hakkiloo taamata. You have a lot of ideas. Ɲiŋ banku nation building. M bee be a kaŋ ne. Moo wo moo i ka doo le ke, doo ye doo ke. Fannaalu le buka ke noo kiliŋ ti, bari a si a tara ko m bee be kuu kiliŋo le kono. Wo kuu kiliŋo mu le ɲiŋ ti ko to make Gambia an envy to the rest of the world. And together we can do that. Woto ali abaraka baake, until I come your way again, or janniŋ m bi naa koteke. Bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ waati m be busy kaŋ baake le, ali ye a moyi ɲaamiŋ media le kono, n na party leader, Alhaji Ousainou Numkunda Darboe, a ɲanta naa la jaŋ, a ɲanta naa la UK, ɲiŋ araba luŋ, a be futa la Manchester Airport to, talaŋ 5 niŋ a tambita miniti 15. N si a fo doroŋ, just some minutes to 6 o'clock PM. A be futa la Manchester Airport. So, moo wo moo be daa wo daandiŋ, ali m bee ŋa Manchester Airport to waliŋ, ali ŋa a bayindi, ŋa taa ŋa n na alifaa ɲiŋ, ŋa a la buuɲaa dii a la, buuɲaa moo le mu, kaatu buuɲaa moo wo le ka moolu ka wo le buuɲaa. Buuɲaa moo wo le ka buuɲaa soto, anduŋ buuɲaa moo, wallahi sila, ate le ka hadamadiŋ fanaŋ hakkoo loŋ, a ka hadamadiŋ fanaŋ hakkoo respect. M be ɲiŋ miŋ bee fo la development, development, a bee te ɲanta bankoo diŋ la human right lom. Bankoo diŋ la ɲantoo niŋ i ye wo respect, you are developing them, you are building them. But niŋ i ko i ye wo tiɲaa doroŋ, you are destroying them, you are destroying the country. But bankoo diŋolu i ye wolu buuɲaa doroŋ, in actual fact, in that process alone is development. That process alone, you are developing people, you are empowering people. Bari niŋ i ko le, ite ko, i be wo le tiɲaa la doroŋ, i daa kalamoo to, i be wo le tiɲaa la i la feeroolu to lom baŋ, i be wo le tiɲaa la i la jamfaalu to lom baŋ, kuu wo kuu to. Namoo. Moo doo tiɲaa, i ye moo doo tiɲaa, i ye i faŋ le tiɲaa wo to. I ye moo doo buuɲaa, i ye moo doo balundi, i ye moo doo la ɲantoo kummandi, i ye moo doo la ɲantoo dii a la, i ye i la ɲantoo le faŋ kummandi woto, i ye i la ɲantoo le bambandi, because wo ɲante kiliŋ, saama si naa sikiŋ, i fanaŋ be sula la wo ɲantoo la. N be bii kono saama kana. Moo kana ɲina miŋ laata n kaŋ wo bankoo kaŋ. Ka bo n na NIA, ka bo n na banka bembamba dinkaɲolu la, ka taa fo n na prisonolu la. Anduŋ i ye ɲiŋ fo moolu ye ko, all the prison na moolu miŋ ye a loŋ ko secret location miŋ ye a loŋ ko they are dotted around the kombo, n si a fo Banjul, Gambia bee kaŋ. Wolu doolu hani kabi moolu doolu faŋ disclose noo. Tumoo meŋ na i ka moolu bondi, i ka moolu, i ye i bondi prison, i ye i samba dulaa to, i be yaayindi kaŋ. Doolu faŋolu bi jee, i ye wolu doolu dundi ntolu la moolu na, soojaroolu la motoolu le kono with tinted glass. I be siiriŋ wo dulaalu to, moolu be tambinna wo prison le kono, i be i faa kaŋ jee. Baadiŋolu, wo bee keta wo bankoo kaŋ ne. Doolu bi jee, i ye wolu samba baa le kono, ka taa i sundu jee ka kuwo bee ke i la, wo bee keta n na bankoo le kaŋ. Ntolu be koronda la. I ye kuwo siifaa bee le ke ɲinnu la. Ka manakayitu mbuusoo bula moo la, ka a kankati karaw, ka a suffocate. Wo bee keta n na bankoo kaŋ, muŋ kamma? Muŋ kamma la? Because miŋ ye president criticize, ali a muta. Miŋ ye president feŋke, ali a muta. President a maŋ tara, moo maŋ tara a support kaŋ, ali a muta. A maŋ tara APRC, waraŋ a keta teŋ, ali a muta. Wo tara, a tara opposition meeting la rally to, ali a muta. Moo buka faŋ fo noo, i be i la miiriroo faŋ fo noo bankoo kaŋ. Ali ko n be lafita ɲina la wo la bankoo kaŋ koteke. Ntelu faŋolu minnu ye a loŋ ko yendi wolu bee ntolu toorota kono, ali la dimbaalu toorota kono. Atolu kiliŋ, atolu alimaamoolu niŋ, n si a fo atolu alikaaloolu niŋ seefoolu, ali be taa muru la koteke, ali be wo system kiliŋ muru la n na bankoo kaŋ. Ali i lamoyi. Gambia. Gambia. Allahu akbar. Ali n na fonkoolu jiibee, n na neighbor. N na neighbor Senegal. A maŋ hani jamfa Senegal jaŋ, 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 jaŋ. Democracy la foroo. Because democracy forota jee, ali i jiibee. Hey, bankoo buka development, bankoo buka taa ɲoo la de. Niŋ moo democracy maŋ foro noo jee. But ali ko be ko feŋ feŋ ke la, ali be democracy undermine la. Democracy ka coocoo le, coocoo ka wara le. Wo le mu, wo maŋ ke problem ti. Wo coocoo la waroo, wo le mu ɲiŋ ti ka ideas are flourishing. Ideas are bombarding. Yes, at some point we have to storm before we norm and form. Business organization, these are the theories there. The theories in the business organization. You have to form, you have to storm, you form, and then you have to storm before you norm and before you form. Norming, storming and norming. Minnu ye a loŋ, ŋa a miira atelu le ye a loŋ ka tambi nte ti. Bari n na nunto, n na nunto alifaalu ye wo ke le. I ka a fo miŋ ne fulansi ɲaabondoolu. Moo bee ka i loo dulaa loŋ. Wo fulansi ɲaabondoolu kono, a ka ke muŋ ne ti, kacaalu kono. Ali ka taa ali debate. Ŋa ɲoo loo dulaa loŋ. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ, ŋa ɲiŋ fo jaŋ, yes. Ali argue. Wo argument ka kuwolu je ɲoo ɲaa, different ways, wo maŋ ke problem ti. Moo ɲanta ka wo celebrate le faŋ, moo ɲanta ka wo kummandi le, wo ɲanta ka wo encourage le. Miŋ mu problemoo ti, wo le ɲiŋ ti ko ŋa ɲoo koŋ, n be ɲoo tiɲaa la, n daa kalamoo la n na kuwo bee la. That is, wo faŋ hadamadiyaa ye i baŋ wo la le. Wo mu kaafiriyaa le ti, wo maŋ ke daaji ka bete ti, wo maŋ ke hadamayaa faŋ ti, because i be hadamayaa le tiɲaa kaŋ. Because wo hadamadiŋ, niŋ i ye a je Ala ye hadamadiŋ so, because a ɲiŋ hakkiloo miŋ ye a loŋ ŋa a dii n na, i be wo hakkiloo taa i be a abuse kaŋ. Ala ye i so miŋ na puru i ye a taamandi, i maŋ tara wo taamandi kaŋ. You have failed yourself, you have failed everything that humanity stands for. Ala baraka baake. Ali baadiŋ Lamin Konaté. Woto kumakaŋo ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ n maŋ a fo kunke, a si ali hakkoo boyindi n ye, bari bituŋ, duniyaa la woto doroŋ, niŋ bee deŋ kuwo, fo n bee si n taa fo. N si a fo, n be Idi Konta fanaŋ, Idi Konta tonti la n be a jee la baake, a la ɲiŋ misikoo miŋ ye a loŋ ko a bula naŋ a maŋ mee baake. Ɲiŋ ne mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko, baadiŋ Gambiya diŋ ka kuma ɲoo ye le. Nunto, n na nunto moolu, wo tumoo tubaaboolu be moolu jo, tubaaboolu ye m mara waatoo meŋ na. N na nunto moolu ka diyaamu ɲoo ye misikoolu la. Tantaŋo. I ka diyaamu ɲoo wo le to. Wo tumoo tubaaboolu ka kuu jamaa bi jee puru i fanaŋ dammaa ka communicate i dammaa teema. Haa, nunto moolu ka communicate le through tantaŋo, music. So ɲiŋ fanaŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, it's like a reminder of that. Namo Gambia has a lot to offer. Gambia, bari niŋ moo dantandiŋ, niŋ wolu ye sawoo soto. Ntelu ti taa daa wo dandiŋ, n be tara noolu to, n be tara firiŋ firiŋ na le. Muŋ ne be ke la, i be status quo le naati la moolu ye miŋ ye a loŋ ko a be danta domandiŋ ne balundi la, toomaa bee n be tara ɲaanoo kono. Wo le tinna wolu ŋa a fo jaŋ ko, the Gambia River Basin. Gambia mu wo le ti. Ɲeebaalu, wolu le ka feed ɲeŋ diŋolu la. Ɲeebaalu. Ɲeebaalu. Wolu le ka ɲoŋ diŋolu taa ka i domo. I ye n domo, aduŋ i be n domo kaŋ, and niŋ n maŋ a stop, they will continue, i be n domo la le fo i ye n faa tak. Muŋ ne be wo stop la? Luwaa kendoo ye naa, marali kendoo ye naa, institution ye work, luwaa ye taama, ɲiŋ jenkoolu niŋ kuwolu bi jee, n maŋ a fo a ti ŋa a bayi totally, bari ŋa feeroo ke. Jamaa fanaŋ ye i faŋ soto. Jamaa fanaŋ ye domandiŋ nene. At least for a change. For how long do we have to go like this? Ala baraka baake.